Здравствуйте, уважаемые депутаты, уважаемые участники заседания Собрания депутатов. На сегодняшнем заседании Собрания депутатов сельского поселения Сельсовет Касумкентский из 15 депутатов присутствует 12. Трое по уважительным причинам отсутствуют. Кворум имеется. Есть предложение начать работу заседания Собрания депутатов. Есть возражения у вас? Нету? Тогда принимается. Для ведения заседания Собрания депутатов необходимо выбрать секретаря заседания Собрания депутатов. У кого какие предложения? Пожалуйста. Фарида Абдулмеджидова. Да, поступило предложение избрать секретарём заседания Фариду Абдулмеджидову. Есть другие предложения? Нету? Ну, значит, предложение принято. Прошу голосовать. Переходим к формированию, утверждению повестки и регламенту работы заседания Собрания депутатов. На повестке дня у нас один вопрос. Отчёт об итогах социально-экономического развития администрации сельского поселения Сельсовет Касумкентский за 2021 год и задачах на 2022 год. Докладчик Бабаев Далгат Султангамидович, глава администрации сельского поселения. По повестке какие вопросы у вас? Есть предложения? Проголосуйте, пожалуйста. Все за? Хорошо. В заседании Собрания депутатов участвует первый заместитель главы муниципального района Сулейман-Стальский район Лацис Абидинович, также депутаты сельского собрания, совет старейшин, общественность, работники системы образования, культуры и духовенства. Вот. Далгат Султангамидович, вам слово. Ассаламу алейкум. Уважаемые депутаты и приглашённые, подводя итоги прошедшего года, постараюсь остановиться на основных делах, над которыми работала администрация сельских поселений. В администрации сельских поселений работает девять человек. При сельской администрации действуют подведомственные организации: МУ «Благоустройство селения Касумкент» работает 23 человека, МУП ЖКХ «Касумкент» работает 15 человек. Территория Касумкентского сельского поселения занимает 348 га, в том числе селение Касумкент 304, село Сейиткент 25 га, село Къахцугъ 19 га. В селе Касумкенте 2766 домов, в селении Къахцугъ 152 домов и в селении Сейиткент 241 домов. Численность на территории сельского поселения на 01 января 2021 года составляет 16 857 человек. Хочу отметить, что исполнение поставленных задач в 2021 году происходило в условиях пандемии. Год был не из лёгких. За прошедший год приоритетными задачами, стоящими перед администрацией села, было укрепление стабильности, создание условий для дальнейшего повышения качества жизни населения. В этот период в администрацию поселения поступило 212 письменных обращений. В личном приёме главы сельских поселений принято около 700 человек. Входящих корреспонденций составило 322 документа, исходящих корреспонденций 492 документа. Проведённый анализ характера поступивших обращений показал, что чаще всего в обращениях граждан поднимались земельные вопросы, вопросы жилищно-коммунального хозяйства, улучшение жилищных условий и инженерного обеспечения индивидуальной застройки сельских поселений, сельских населённых пунктов и социального обеспечения населения. Мы в своей работе стремимся к тому, что ни одно обращение не осталось без внимания. Все устные и письменные заявления и обращения жителей сельского поселения были рассмотрены своевременно и всем даны разъяснения и приняты меры. За этот период было проведено семь встреч главы администрации сельских поселений с жителями населённых пунктов, в которых обсуждались вышеуказанные вопросы. Издано постановление 190, распоряжение 64, выдано более 17 тысяч различных справок и выписок из по хозяйственной книге в соответствии с положением персональных данных. На территории сельского поселения осуществляет свою деятельность добровольно-пожарная дружина, количество 10 человек, которые возглавляет глава поселения. В прошлом году на территории нашего поселения произошло пять загораний мусора в жилом секторе и на мусорном полигоне. В частных домах два пожара и 12 пожаров сухой сорной растительности. Пострадавших нет. Совместно с отделом ГО и ЧС проведены мероприятия через социальные сети, информирование населения о последствиях несоблюдения пожарной безопасности. По всем решениям ОТК Республики Дагестан, ОТК МР Сулейман-Стальский район проводится активная работа по выполнению требований решения ОТК, в частности, касающихся местных самоуправлений. Совместно ОТК МР Сулейман-Стальского района исследуются объекты массового пребывания людей на территории сельского поселения и составлены акты контрольных проверок. Одной из главных задач исполнительной власти является своевременное, грамотное распоряжение средствами бюджета. Прогноз собственных доходов бюджета поселения на 2001 год рассчитан исходя из основных показателей. Доходная часть бюджета сельских поселений за 2021 год определялась суммой 23 миллиона 614 тысяч рублей. Поступил доход за 2021 год 20 миллионов 233. План исполнения на 86%. План на 2021 год по собственным доходам составил 5 миллионов 959 тысяч рублей. Исполнение бюджета собственных доходов составило 4 миллиона 978 тысяч рублей, 84%. В доходах бюджета поселения 2001 год также включены дотации в направлении финансирования расходов, связанных с осуществлением органами местного самоуправления своих полномочий. Доходы на 2021 год — это неналоговые доходы, план 330 тысяч рублей, исполнено 442 тысячи, 164%. НДФЛ 1 658 000 рублей, исполнено 1 951 000 рублей, 117%. Единый сельхозналог, план 30 тысяч рублей, исполнено 0,2 500 рублей, 8,35%. Налог на имущество физических лиц 1 341 000 рублей, исполнено 863 тысячи рублей. Земельный налог 2 600 000 рублей, исполнено 1 587 000, 61%. Всего итог собственных доходов: план был 5 959 000 рублей, исполнено 4 978 000 рублей, 84%. Расходы на 21-й год по АСП сельсовет Касумкентский — это зарплаты и налоги 3 367 000 рублей, услуги связи, интернет 15 тысяч рублей, отделочные работы, устройство ограждения администрации здания сельсовет Касумкентский 598 тысяч рублей, оплата услуг работников по договорам ГПХ 759 тысяч рублей, ГСМ для служебного транспорта 165 тысяч рублей, приобретение автомобиля для служебных нужд 927 тысяч рублей, расходы на проведение всероссийской переписи населения 112 тысяч рублей, расходы на защиту населения, обеспечение пожарной безопасности 15 тысяч рублей, асфальтирование 681 тысяча рублей, капитальный ремонт ливневых канализаций по Яракскому селению Кахцул 515 тысяч рублей, расходы на подготовку сметной документации, дополнительные работы по объекту строительного водопроводного сооружения селения Касумкент 585 тысяч рублей, промывка труб, дезинфекция воды, ремонт водопроводной линии МУП ЖКХ 2 128 000 рублей, хлорная известь 356 тысяч рублей, расходы на уличное освещение 1 095 000 рублей, очистка от несанкционированных мусорных свалок 135 тысяч рублей, прокладка ЛЭП 465 тысяч рублей, селение Кахцул, селение Касумкент, субсидия МБУ благоустройства селения Касумкент 5 132 000 рублей, доплата к муниципальной пенсии 145 тысяч рублей, расходы по исполнению полномочий по культуре 601 тысяча рублей. Главной целью является порядочный объект недвижимости, имущества и земли на территории сельского поселения, что позволит установить каждому объекту право собственности, а также увеличить поступление по имущественным налогам и местным бюджетам. Администрацией сельского поселения был организован выезд в поселение для разъяснения людям о необходимости государственной регистрации своего имущества и уплаты налогов. На 1 января 2022 года имеются объекты капитального строительства 3147 единиц и земельные участки 3866 единиц. Особенное внимание администрации уделяется работе со семьями, их социальной защите. Оказывалась помощь по постановке на учёт для улучшения жилищных условий в рамках реализации федеральной целевой программы улучшения жилищных условий граждан, проживающих в сельской местности. В результате проведенной работы на 1 января 2022 года документы на шести семей направлены в Министерство труда и социального развития Республики Дагестан. Содержание и ремонт дорог. В трёх сёлах сельских поселений насчитывается 189 улиц с переулками, из которых 73 имеются государственная регистрация прав на собственность сельского поселения. Под уличными дорогами занято более 70 гектаров. Произведено гравирование дорог улицы селения Ахцугъ по улице Магомеда Ярагъского. Проведена прокладка асбестных труб разных диаметров на перекрёстках улиц в количестве 63 штук. За счёт финансовых средств дорожного фонда асфальтировано по улице Сафаралиева и по республиканской программе «Мой Дагестан, мои дороги» улица имени Султангьамида. Уличное освещение. Следующий достаточно острый вопрос — это вопрос электроснабжения и уличного освещения. В 2021 году продолжается работа улучшения уличного освещения и электрификации. Установлены новые электрические опоры по улице Магомед Ярагъского, селения Ахцугъ, 22 опоры. На улицах поселения зарегистрировано 577 уличных фонарей, заменено 180 ламп освещения и 36 штук фотореле. Водоснабжение населения осуществляется МУП ЖКХ «Касумкент». Протяжённость магистрального водопровода в селе Касумкент составляет 46 километров. Подключены к магистральному водопроводу более 2600 абонентов, и с ними заключены соответствующие договора. В сёлах Саидкент, Ахцугъ имеются скважины, колодцы и родниковые источники. Достаточно остро стоит проблема ветхих линий водоснабжения, износ которых составляет более 80%. Таким образом, усилиями администрации сельского поселения устранено более 100 подрывов в сетях водоснабжения. Идёт строительство водопроводных сооружений в селении Касумкент по государственной программе «Комплексное развитие сельских территорий». При строительстве данного объекта капитального строительства подрядчиками допускается отклонение от проектно-сметной документации, прошедшей государственную экспертизу. В частности, по ходу строительства водопроводных линий в селении Касумкент своевременно не восстанавливаются открытые траншеи и не восстанавливается проезжая часть дороги. Повреждаются и не восстанавливаются существующие линии водопроводов, водоотводов, уличные поливные каналы, заборы, оставляют большие насыпи грунта в общественных территориях. В результате указанных нарушений со стороны субподрядчиков затрудняется проезд по дорогам улиц села спецтехники и по уборке твёрдых коммунальных отходов, подъезд личного автотранспорта к своим домам. Данная ситуация приводит к социальной напряжённости среди населения Касумкент. Со стороны администрации сельского поселения Касумкентское ведётся активная работа по разъяснению населения села Касумкент через средства массовой информации, и что все вышеперечисленные вопросы носят временный характер, которые будут устранены и приведены в первоначальное состояние после завершения строительных работ. Просим жителей селения Касумкент иметь понимание и терпение. На территории сельского поселения было проведено пять субботников по очистке от мусора, ликвидированы несанкционированные мусорные свалки. Слова благодарности хочется сказать всем руководителям, работникам предприятий и организаций, которые приняли активное участие в благоустройстве села, жителям, в том числе школьникам, которые не остались равнодушными. Информационным источником для изучения деятельности сельского поселения является официальный сайт нашего поселения, районная газета «Куринские известия». Официально в 2021 году на сайте сельского поселения размещены материалы по теме регламент, распоряжения, информационные сообщения, фотоматериалы, новости села и района. На 01 января 2021 года занесено в ФИАС 3402 объекта разных форм собственности, из них зарегистрировано в ГИС 3052 объектов. На мечети и сельские кладбища, отведённые под сельские кладбища 13 земельных участков, имеется регистрация права на собственность. На территории СП расположены четыре мечети, один медресе, из них четыре мечети имеется свидетельство о праве на собственность на земельном участке. Три мечети имеется свидетельство о праве на собственность на объекте, кроме мечети селения Сейиткент. Генеральный план имеется, ПЗ тоже, карта плана тоже имеется. О внесении изменений в градостроительный кодекс РФ, поддельные законодательные акты от 31.12.2017 года номером 507 с 1 января 2021 года не допускается выдача разрешения на строительство при отсутствии ГРМ сведений о границах территориальных зон, которые земельные участки, на которых планируется строительство, реконструкции. Заключён договор с кадастровым инженером. Все территории сельского поселения каждым проводимым мероприятием готовятся творческим, привлекают население для участия в них, активно действующий центр культурной жизни села является РДК имени Тагирова. Назову самые масштабные мероприятия: праздники Яран сувар, празднование День Победы, новогодний бал. Планы на 2022 год. Проведение мероприятий по выявлению правообладателей ранее учтённых объектов недвижимости на территории сельского поселения. Завершение газификации селения Къахцугъ государственной программы комплексного развития сельской территории. По дорожному фонду гравирование улицы селения Къахцугъ, селения Касумкент и асфальтирование селения Касумкент. Очистка, текущий ремонт поливного канала Сейиткент — Касумкент, Сейиткент — Аликент и Чилар — Къубу. Продолжить работу по оформлению земельных участков, постоянно проводить очистку территорий кладбищ, содержание их в надлежащем виде. Надеюсь, что мы все будем законопослушными налогоплательщиками, бюджет поселения своевременно будет пополняться для решения поставленных задач. Пусть каждый из нас сделает намного хорошего, внесёт с вами посильный вклад в развитие поселения, всем и нам станет лучше и комфортнее. В заключение мне хотелось бы поблагодарить главу муниципального района Наримана Шамсудиновича Абдулмуталибова и его заместителей за ту помощь и поддержку, которая была оказана в 2021 году в финансовом плане, а также за консультации по возникшим вопросам, направленных по выполнению мероприятий улучшения жизни жителей нашего поселения. Желаю всем вам крепкого здоровья, удачи и всего самого доброго. Кьасумхуьруьн сельская администрация, поселение килигай вахтунда, къурагьарни агъулар сад-садал эцигай вахтунда къене гзаф я, еке зурба сельская администрация язва, кӀвалах гзаф ава, Аллагь рази хьуй, далгатла дуьз кӀвалах ийизва, кӀвалах вилик физва. Заз Сийидрин хуьруьхъ галаз связанный яз суалар авазва. Сийидрин хуьре 1200-лай виниз инсанар яшамиш жезва. 680 кас сесер гузвай инсанар аваз. Школада 168 аялди кӀелзава. Кьасумхуьруьн водоводдин проектар гьазурдай вахтунда вучиз Сийидрин хуьр кутунвач проектрик, Сардар хуьр квазва, Алкьвадар ква, Кур хуьр ква, Сийидар квач. Им сад. Сийидрин хуьр чӀехи язва КӀахцугърилай. Сийидрин хуьре представитель авач, мисал, районный собраниедиз депутат квач. Вучиз авач Сийидрин хуьре депутат квач? КӀахцугъ авач, мисал, хъсан кӀвалах ийизва. Гьар са ихьтин сессия хьайи вахтунда къене за участвовать ийизвайди язва. Вичин предложенияр хуьруьхъ галаз связанный, къенин юкъуз куьне кьазва чна КӀахцугъда ихьтин кӀвалахар авунва. Пуд лагьай вопрос ихьтин язва, виридалайни Сийидрин хуьре яргъи куьчедал алазвайди 100 метр. Вучиз комиссиядиз са куьче кьван атанвач, мисал, асфальтировать ийида лагьана куьне комиссиядиз ганвач. ЧӀехи хуьр я. Жемятди вирида сад хьиз авач, мисал, гузвайди налогар, сельхоз налог гузва, кӀвалерин налог гузва, субсидировать ийизвай налогар къвен хъийизва, ва транспорт налог гун хъийизва. Къанни сад лагьай йисуз авачни, мисал, гьа гузвай средстваяр авачни, мисал, хуьруьз вуч элкъвена? Хуьруьн къене авачни, мисал, авазва библиотека, авазва культурный учреждение, авазва медицинский пункт. Нариман Шамсудиновича исятда вири районда къене авазвай вири организация, предприятиейриз вуч аватӀани авачни, мисал, эвериз, гьабурухъ галаз тухуз определённый кӀвалахар. Куьне куь заседаниедал, совещаниерал авачни, мисал, мус прослушать авурди язва, гьар садаз эверна авачни, куьне гьикӀ кӀвалахзава, куьне вучзава, куьне халкьдиз авачни, мисал, гьихьтин услугаяр куьне гузва, куьн рази яни жемят, гьабур кӀвалахзавани, къенин юкъуз авачни, 24 квадратный метрдал, 24 квадратный метрдал ругуд кас духтурни хьайи вахтунин къене ирид кас аваз медпунктуна. Начагъ кас атай вахтунин къене ярх хьана килигдай кушетка авач. Адаз авачни, мисал, куь халкьдин иесияр яз килигна кӀанзава, куьне иесивал ийидани ва Алтушевскийдин больницадихъ галаз авачни, санал яз, куьне са вуч ятӀани авачни, мисал, арадал гъин хъийида. Муькуь вопрос хуьрел авачни, мисал, авазва почти 2 километр кьван авачни, мисал, урусри хуьрер хьиз лагьана атӀуз карандаш хьиз атанвазвайди. Школа гъвечӀиди. Йифиз кьвед лагьай смена хьайи вахтунин къене аялар вири рекье алаз. Эхиримжи пуд йисан къене рекье кьве аял яна машинри. ГъвечӀи Сардархуьруьз машин аваз авачни, мисал, 300 метр яргъал алаз. Вучиз Сийидрихуьруьз авачни, мисал, школадиз гьа транспорт гудай вопрос авачни, мисал, решать жезвач. Гьадан авачни, мисал, причина вучизва? Къенин юкъуз самый больной вопрос связан с просвещениедихъ галаз. Вири вопросар авачни халкьдихъ галаз связаны, вири хуьрерихъ галаз, Кьасумхуьруьн сельский поселениедихъ галаз связаны, глава администрациядиз сифте хуьруьндиз акун кӀанзава, ахпа акун кӀанзавайди райондин, ахпа республикадин. КӀуьд лагьай классдилай авачни, мисал, экъечӀай вахтунин къене аялар авачни, мисал, школайрай экъечӀиз хквен хъийизвач, дишегьлияр, гадаяр, инал цӀи авачни, мисал, 16 кас авазвай тир, амаз мад школада 10-й классда вири яз вад кас. Мумкин я авачни, мисал, 11-й классда са кас амукьун я кьве кас. А аялар вири авачни, мисал, жен хъийизва хуьруьн къене, папӀрус чӀугвазвайбур жен хъийизва, хъвазвайбур жен хъийизва, я хуьруьн къене авачни, я спортивный са чка авач фена ибур заниматься жедай. Я ибуруз са футбольный мини-площадка авач. Я тушиз хьана кӀанда авачни, мисал, гьи сифте чин тийиз авачни, мисал, и аялрин иесивални ийизвай. Гьабур вуж килигзавайди? Абур чи аялар я, чи гележег я авачни, мисал. Чна гьабур авачни, мисал, дуьздаказ направить авуна, чна дуьздаказ авачни, мисал, гьабуруз къенин юкъуз авачни, мисал, къалурна кӀанзава. Къенин юкъуз ана алазвай школа авачни, мисал, 168 аял авазвай сарайдиз элкъвен хъувуна авачни, мисал, ана аял рикӀелдай формада авач. Ана авачни, мисал, авазвач, я физикадин кабинет авач, я ана авачни, химиядин кабинет нормально тухуз жен хъийизвач. Зун гзаф шад хьайиди йикъар авачни, мисал, къалурзавай тир ЦӀийи хуьруьн школа авачни, мисал, чи жегьил кас атана авачни, мисал, профессор хьана хтун хъувуна. Ана лугьузва, зун лугьузва гзаф шад я лугьузва, заз Рагьман муаллимди, рагьмет хьайиди, тарс гайиди физикадин лугьузва, гьада заз къалурай, за кӀан лугьузва, гьакӀ хьайиди профессор. Къенин юкъуз чи шадвал тушни чи аялрикай профессорар, алимар, кӀелна хъсандаказ нормальный инсанар хьун. Ни гьабуруз авачни жаваб гузвайди, гьабуруз килигзавайди вуж я? Ни предложение гун хъийида, 12 аял исятда тухузва Сийидрихуьряй Сардархуьруьз авачни, мисал, детский садикдиз. Чка садикдин авачни 40 соток тунвай тир ана. Пуд чка авачни, мисал, кӀвалериз гун хъувуна авачни, мисал, сельский ви период туш, валай къведалди авазвай периоддиз. Амма абур кьуна куьтягь хъувуна авачни, мисал, гила садик эцигдай чкадихъ къекъвез, школа эцигдай чкадихъ къекъвез. Ни гьабуруз авун кӀанзавайди, вуч, а хуьруь вучда? Гьи формада яшамиш жен хъийида авачни, мисал, абур гележег гьикӀ жен хъийида, зи суалар гьабур. Автобус патахъай куь обращаться хьана кӀанзавай тир районодизни. И водоснабжениедин вопросни, амма фад проектный документация фад гьазурнавай тир, недавно зун хуьруьз атайди, исятда дополнительно измененияр кутазва чна, проектар, заз чидайвал, 14-й годдиз гьазурнавайбур я. Исятда чна дополнительно измененияр тун паталди, чун недавно межевой специалистарни галаз фена, резервуар эцигдай чкани эцигнавайди я, и Курхуьруьн, и последний ЧӀилихрин куьчеда гьанал, ла чна килигдайвал гьанал кранар гьабурни вири гьазурна эцигнавай. И ци патахъай. Ци патахъай квез скважина авайди я. Ну, гьа патахъай, Ислам баш, квез хъсан чида, заз инал гьа гафар лугьуз кӀанзавач. Цин патахъай хьайитӀа, кьве чкадай ятар авай. Алкьвадрин, Элуьтхуьруьз тухванвай ядни куь хуьре авайди. И Сидри чпин скважинани. Гьа скважинадин линиярни куьне вучтӀани, ну, куьне лагьай за гила квез ам ийизвай туш гила, вопрос квез. Гьа Сидри хуьре авайбур са шумуд сефер за лагьайди я, гьа вопрос патахъайни, гьа, если вал гьабуру авунач. И куьне лугьуз площадкаяр, садикар, школар патахъай. Ам Нариман Шамсудиновични галаз са шумуд сеферда куьнни фейиди я. Гьана гьина авай чилер гьа вахтунда куьне вучиз сохранять авунач? Гьа школадихъ галай авур чилер гьабур. Гьа вахтунда гана, гила квез чилер, садик эцигдай чка, площадка эцигдай чка ава, еле-еле гьанал мечетдикай чна 11 сотых авай чкадилай гьам раздел авуна, 5 сотыхдай са вуч ятӀани ийиз алахъна исятда. Куьне лагь заз, гьинал чил алатӀа, са шумуд сеферда глава района атана, замар атайди я, куьн атайди я, гьинал эцигдатӀа лагь. Гьинал стадиондиз чна документар туькӀуьрна. Чна фена гьанал почти гектарни 700, ама, 70 сотых, чна гьанал вири чил гьазурнавайди. Гьа чка хьайи вахтунда садикдиз чна раханвайди я, Нариман Шамсудиновича галаз, школа чкадал садикарни ФАПар эцигна. А ФАПар квез чизвайди я гьи формада авайди ятӀа, гьанал квез даже 1 сотых даже чил лишний авай туш, гьа хуьруьн къене ФАП эцигдай. Вири кьун авунвайди чилер, гун авунвайди я, ну, гьа кӀвалахар залай квез хъсан чизва гьа вопросдин патахъай. Районди вуч я, гьар сеферда за гьа главади, Нариман Шамсудинович хабар кьазвайди. Чкаяр гьазур, чкаяр, гьинай гьазурзавайди. Высокая линияр фенвай чка ва сельхозназначения чилер алай чка. Атана специалист лугьузва, и раг алай чкадал за гьикӀ школа эцигзавайди ана. Са шумуд чкаяр чна къалурнавайди. С самого начала хуьр создаватьдай вахтунда чкаяр тун кӀанда, гьахьтин чкайриз. Трансформатор эцигдай чка жагъизвач, я маса чка, гьарда кьун кьуна. Са первый сефер чун атай вахтунда, кьуд йисан вилик Россиядиз атай вахтунда, инвентаризация авуна чна са чка. И кӀвале кьулухъ галай чка, кьве кас участок чна даже къачузвай тир гьабур. Вирида кьунвайбур. 5 сотыхар, 10 сотыхар. Мад ни кьуна, гьа хуьруьнбур юкьва кьунвайди, атана масад кьунвач кьван. Автобусдин патахъай, ну, заз примерно я куь атана обращаться хьайитӀа, ша обращаться хьанайтӀа, санал фена, чна гьа вопросни решатьда. Мад лугьуд хьун абур низ жезвач ина. Библиотекани гьабур, клубар гьабур сад я. Ну, исятда изменениеда, карта планда, генпландани, карта планда чна изменение турла кьулухъди, гьа документ туькӀуьда. Сифте зун гьана хьайи вахтунда зи кьилив гатайди куь хуьряй, за тӀварар кьадач, тӀварар кьуртӀани заз абур как чизвай кӀвалах амач, гьа полен кваз къачузвай тир масабуру. Чпин документар гуз лугьуз. Гьам за закрепить на благоустройство сельского поселения лагьана за турди гьам. Гьам за гьа вахтунда ахчун тунвайди, заз уже документар авун куьтягьнавай тир. Зун Кьасумхуьруьн хуьруьн Садоев куьчедин векил я. Чаз авазва абур хатӀа патахъай атана куьчеда асфальт цун. Жез хьанайтӀа куьчеда гьа и чилин эгъуьнар, гьабур кӀвалахар акъвазарнаватӀа, куьтягь хьанватӀа, чаз нигатна цӀийи йисуз кутуна гьа Садоев куьчедиз асфальт хьанва. Чагай жедай кӀвалахар чна авунва, херхем цанва, туькӀуьрнава. Къвалай трубаяр гьахьтин абурни кутунва. Генани куьмек кӀанзава, чи патахъай чна куьмек гуда. ХьанайтӀа, жез хьанайтӀа, цӀинин йисуз чаз тӀалабун я, гьа хуьруьн, и куьчедин векилри асфальт кутун. Има са кьуд йисан виликни гьахьтин вопросар хьана, Нариман Шамсудиновича кутунвай тир асфальтированидик. Ахпа и ятар гьабур тухуз ам ийиз акурди, чна вири Кьасумхуьруьн территорияда авай кӀвалахар вири акъвазарайди я, связанный ихьтин асфальтирование, гравирование. Вучиз лагьайтӀа квез исятда аквазва гьикӀ аватӀа. Ну, зун фейиди я гьанал, Роберт Лазимовичахъ галаз гьа Садовый куьчедиз и йикъар атайди я. Ну, действительно, Лазим Эдинович, ада трубаярни вири кутунва, канализационныйяр, ахпа щебёнка гъанва, вегьенва полностью, амма гьа чпи гзаф кӀвалахар авунва, экверни тухванва, кабурар гьатта эцигна. Ихьтин, ам. Ну, гьа вопросни чна доводитьда. Ну, жезмай кьван алахъда чна гьа вопрос решать ийиз. Килиг, навесный школа эцигдайла, сноситьна, навес сноситьна, булах сноситьна, исятда дерхъа, анал экъечӀайла гьавалер акъваздай са чка авач, са далда авач. Гьа патахъай школадиз куьне свет лагьай тир, обращаться хьухь лагьай тир. Тада специалистар авачтӀа хъсан тир. Дерхъа са мол ацукьдайла, акъваздай са ихтилатдай хьтин са далда авач. Агъуз вич кар авазва, са Алицхуьрехъ катвайди, ана авач ахьтин са чка жу къалурдай куьне, чна чи абурни ийида, чавай жезвай куьмекар гуда чна. Чаз хъсан тир ахьтин са чка къалурдай. Ахпа гила цӀийи школа эцигдай вахтунда вынужден хьана, гьана алай чкаяр абур вири чукӀурна, территория чӀехи хьана кӀанзавай школадин, обзор авачир. Ахпа гьана са шумуд сеферда участковыйдини замечанияр авурди я, гьана маса ихьтин ксар ацукьиз акурди. Ахпа мад куьнени кӀвалегар абур ганач. Ну, ам исятда школа алай чкадал за гьа точно лугьуз жедач, гьабур чна вопрос анал эцигда, соответствующий специалистар галаз фена, хабар кьун кӀанда, гьанал гьахьтин чка эцигиз жедани исятда алай помещениедал. Ну, школа алай чкадал, ну, заз чидач, ну, гьа вопрос чна гила кхьида, ну, за гьа икӀ твёрдо квез ихьтин ам жедач. Школа алай чкадал гьикӀ ам ийидатӀа. Гьа школадин къвалав жезва, гьа школадин къвалав гвай чкаяр чаз особо ихьтин ам авун кӀанзавачир. Авазва, Алидхуьрел чна тунвай чкаяр, атӀа проектар, 40 сотых, гьамани инсанри кьаз акурди турди чна. Эхир сеткаяр яна кӀевирна. Алидхуьруьн сурар алай чкадал чна туна. Алидхуьруьн вир алай чка, вир кӀваз къведа инсанар чпиз це лугьуз гьа чкаяр. Чна 14 сотых гьана запас тунвайди я ихьтин инсанриз анал парк эцигда или ихьтин са маса шей. Гьабуруз виридаз документар авуна советдин балансдал алай. Гьабур балансдал тун вахтунда инсанри уже, если чна документар тавуртӀа, инсанри аквазва свободный чка тирди. Ахпа чаз жагъидач пака инал исятда ФАП эцигдай чка, садик эцигдай чка. ГьакӀ хьана куьнени чаз куьмек гана кӀанзава. Алай чкаяр чаз къалурна кӀанзава, гьинал ам ийидатӀа. Авай чилер чна исятда амаз гайи вахтунда ахпа гьа Сидоров хуьре гьич жеда чуни икӀ ам тежез. Я, инал Аслан бубачи дуьз гафар лугьузвайди. Гьа школадихъ галай 40 сотых чил вучиз гуз? Гьана исятда гьазурвал чка тир гьанал школа эцигда. А поле лугьузвай чкадиз, Аслан бубачи, ам лап ондади, кукӀвади я. КукӀва лагьайла, ну, гьакӀ жезва, аквазва шумуд школа, яргъа трассадилай фидай вахтунда. Гила исятда машинар, автобусар гьабур хьайи вахтунда гила регьят жеда, ну, тахьайтӀа ам жезвач. Слово для выступления предоставляется заместителю главы муниципального района Бабаеву Абуталибу Бабаевичу. Гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу депутатар, приглашённые совещаниедиз. За социально-экономический вопросрик ина лугьудач, вучиз лагьайтӀа авазва курирующий заместитель, гьабур гуда къимет. А за чисто по взаимодействию сельских поселений с антитеррористической комиссией, с антинаркотической комиссией, по исполнению протокольных поручений Совета Безопасности и муькуь вопросар, связанных с безопасностью. Но по части исполнения протокольных поручений антитеррористической комиссии, чи республикадин, райондин протокольные поручения Совета Безопасности, координационных совещаний республиканских по правопорядку Республики Дагестан. И вопросра к сельскому поселению никаких претензий авай туш, действительно, завай чешне къалурайтӀани жеда и сельские поселения по части исполнения. Вучиз лагьайтӀа глава сельского поселения вуч и непосредственно на кого возложены Карибов райондин, то же самое бывшие сотрудники правоохранительных органов, дуьздаказ кваз, контрольдик кваз и по части это исполнения авайди, са нарекание авай туш. Гьар йисуз за с выездом вири сельские поселения проверка ийизвайди по этой части. К этому сельскому поселению нарекания совершенно авай туш. Организация, исполнительская дисциплина по этой части на должном уровне. Проверка, чаз атайди я проверка из Совета Безопасности Республики Дагестан, первый заместитель председателя, секретаря Совета Безопасности атайди я, проверка чисто вот ход исполнения чи районда протокольных поручений Совета Безопасности Республики, координационного совещания, вучиз лагьайтӀа протокольное поручение я за поручение главы республики. Чи администрация проверка авурдалай гуьгъуьниз, гьам атайди выборочно кьве сельский поселениедиз вуч хкяяди, сад и Касумкент сельский поселение, сад Ортастальский. Вуч проверка на с выездом, вот, глава сельского поселения лагьайтӀа, работника, который отвечает, сад рекомендует, лагьайтӀа туш, даже положительно яз оценить на хфеди, вот, работа по этой части. Планы работ по линии антитеррористической комиссии, антинаркотических комиссий тоже в начале года согласоваться чахъ галаз и с правоохранительными органами, и планарно авазва, согласно этого плана чпин кӀвалах тухузвайди. По факту обеспечения авай тир протокольное поручение Республики Дагестан об обеспечении участковых уполномоченных полиции соответствующими кабинетами, ну, участковый лугьузва, сельское поселение Кьасумхуьрел нормальное помещение абуруз выделятьнавайди, нормально чпин мебель и оргтехника тоже гьабуруз обеспечение, ну, какие-то нарекания аваз хьайитӀа по этой части, ну, участковый лугьузва, гьада вичин абуру лугьуда, но факт то, что помещение абуруз чпи амукьнавайди. Авайди я по протокольному поручению авай тир, Далгат Султангьамидович, по обеспечению паспортов безопасности на объекты культа, мискӀинар. Ну, инал, наверное, ви докладда лагьана, куь сельский поселениеда авазва кьуд мискӀин чаз, Касумкент, Новый посёлок, Ахцугъ и Сийиткент. Сийиткентдин мискӀиндиз действительно документ, на профессиональный документ на здание куьне куьтягьнавач, гьакӀ мекьиз рекомендацияни, тӀалабунни, что и вопрос куьтягьна кӀанзавайди я, вучиз лагьайтӀа без этих профессиональных документов мискӀин полноценный туш. И пока единый реестр Республики Дагестан по паспортизации и категорированию, ани куьн квайди кьве мискӀин я. Илик Ахцугърин, Сийиткентский кутунвай туш, Новый посёлок и Кьасумхуьр. Кьасумхуьруьн мискӀиндиз куьне сифтени-сифте авурди паспорт безопасности, но ЦӀийи хуьруьн адаз мискӀиндиз илик куьтягьнавач. Гьа вопросни заз чизва, что гатӀуннавайди, гьа имам вуч ятӀа, квез тӀалабуни им къачуна контроль, вучиз лагьайтӀа им на контроле республикадин ава, зато гьар са объект, особенно объекты культа, это объекты потенциальных террористических посягательств. ГьакӀ ман гьар са адаз хьана кӀанзавайди я паспорт безопасности. И сельские поселения, кроме этих объектов, объекты культа, авазва по объекту образования, например, торговли, авазва объекта антитеррористическая защищённость чисто куь хиве авайбур. Ибур язва куь, ну, это объекты первой необходимости, объекты жизнеобеспечения, это площадь Ленина, это объект массового пребывания граждан и объект куь жизнеобеспечения, водонапорная, куь атӀанал яд къачузвай чкаяр. И объектризни квез тӀалабуни, хотя гьар са чна сотрудники антитеррористической комиссии, куь сельские поселениябур фена гьабурун антитеррористическая защищённость проверка ийиз, вучиз лагьайтӀа чун обязаны проверка ийиз. Исятда тем более и современный этапда и тухузвай военная операция на Украине тухудай вахтунда и объектриз куьне особое внимание гана кӀанда, вучиз лагьайтӀа объект водоснабжения, не дай бог, са кӀвалахар хьана хьайитӀа, это целый, ам жезвайди я ЧП, еке масштабда гьакӀ ман, гьанизни тӀалабуни куь ограждение, абур, если надобность аваз хьайитӀа какое-то усиление, финансовые средства, я обращаться хьана кӀанда на имя главы района, вучиз лагьайтӀа председатель антитеррористической комиссии гьам я, гьаниз моментально выделять кӀанда средства я. И объектар куь контрольдик хьана кӀанзава. По выделенной категории граждан и вири сельские поселенияра, Кьасумхуьрел хьиз, авайди я выделенной категории граждан, проживающих, выделенной категории граждан, им за квез расшифровать, это лица, которые подпали под влияние идеологии терроризма, экстремизма. Инал гзафбур авайди, яшамиш жезвай, определённый кӀвалах, как председатель антитеррористической комиссии сельского поселения, Султан Гьамидович, куьне тухун ийизвайди, тухун кӀанзавайди, вучиз лагьайтӀа гьа категория инсанарни участковыйни алайди, чун АТК-дин работникарни, квез герек са куьмек аваз хьайитӀа, лагь, никаких вопросов, чна совместно тухуда, вучиз лагьайтӀа инани вот 13 лагьай йисуз, 14 лагьай, 15 лагьай йисуз, 16 лагьай йисуз Кьасумхуьрелни еке абур хьайиди я, бандформированияни со всего Южного Дагестана кӀватӀ хьайиди я, гьакӀ ман герек авачир кӀвалахарни хьана, гьакӀ ман с этой категории инсанар с привлечением вот представителей духовенства и кӀвалах куьне тухвана кӀанда, тухун куьне ийизвайди я, вахтунда куьне листки проведения профбесед чун агакьарзава антитеррористической комиссиядиз, ну и кӀвалах на регулярной основе авуна кӀанда. Тем более чи районда авайди я пуд аял хканвайди из зон боевых действий Сирия, Ирак, кьве аял яшамишзавайди куь сельский поселениеда, сад ЦӀийи хуьре, сад Кьасумхуьрел. И хизанарни куь контрольдик хьана кӀанзавайди я, постоянно куьз чизва контрольдик квазни квайди я. Как бюджетдай куьмекни а хизанриз гана кӀанда, сад артух ихьтин гъил агакьзавай тийизвай ихьтин хизанар я абур, ихьтин остро недостатокни авайди я. АкӀ мад абур по управлению образованиеди устроить мад садикризни, чпи психологический вопросар, абур сотрудники, психологар, педагогар галаз абур кваз кӀвалах тухузва, но куь влияниедикни хьана кӀанда, тем более мад определённое количество аялар авайди Сириядай хкизвайбур, 18, 19 кас кьван чи авазва Сирияда, абур поэтапно хкведайди иниз, гьа хизанарни куь контрольдик хьана кӀанзавайди. А так, по линии безопасности каких-то нареканий за сельские поселения авач. Ну, даже гзафбуруз лугьузвайди, вот пример къачу и сельские поселения по части исполнения протокольных поручений, высоты протокольных поручений, чисто по антитеррористической защищённости, чи районда спокойствие жедайвал вири чкайра хьиз. Мад заз авач, вопросар аваз хьайитӀа, пожалуйста, гун. Следующее слово предоставляется Алисенову Виталию Грамединовичу, начальнику архитектуры, строительства и жилищно-коммунального хозяйства. Гьуьрметлу иштиракчияр, ну, чна яб гайивал, гьар йисуз отчёт авайди главадин поселениедин Касумкентский. Инал лагьай абурухъ галаз, вири налоги, неналоги доходар ва маса ихьтин чпин полномочийрихъ галаз сад хьиз авазва чи рекьяй архитектура, строительство, градостроительствода авун кӀанзавай полномочияр. Абур къалурнава статья 8 Градостроительного кодекса и федеральный закон 131 об организации местного самоуправления. Санлай къачурла, и поселениедин документы территориального планирования, генплан язва разработанный, утверждённый 2014 годдиз. Гьадахъ галаз килигна хьиз картопланарни гьа чӀавуз тир. Исятда къенин юкъуз законодательствода авазва дегишвилер, гьакӀни чкадални хьана расширенияр, сельхозчилерал эцигнавай чкайрал кӀвалер ва маса ихьтин социально значимый объектар арадал атанва, гьаниз килигна генпланар исятда авун кӀанзава, дегишвилер тун кӀанзава. Гьабурни чна Нариман Шамсудиновичаз справка ганва, герек икьван вуч герек ятӀа, авазва гьа информация, полномочияр сельский поселениедибур ятӀани, специалистар гьа рекьяй абуруз бес кьадар авач, гьакӀни бязи полномочияр райондал передаватьна, чна чалай куьмекар гузва. Гьа кӀвалахдиз фикир гун тӀалабзава, цӀинин йисуз, вот, первый полугодиеда и йисан гьана дегишвилер твадайвал. Чна правительстводиз кагъазар кхьенва, гьана средства гьикьван вуч герек ятӀа. И гьадахъ галаз сад хьиз картопланарни ам ийидайвал. Картопланар отдельно исятда заказ гудай ихтияр авач, 2018 годлай закон дегишвилер тунва, гьабур генпландихъ галаз санал авун кӀанзава. Яни исятда гьа дегишвилер тун патахъай чна генпланни за лагьайвал корректировка авун кӀанзава. Гьа кӀвалахни куь контрольда кьун тӀалабзава. Маса чи рекьяй ввод жилья, гьадаз фикир гун тӀалабда, вучиз лагьайтӀа ам авазва республикадин главадин контрольдал, чи главадин оценка деятельности ам ийидайвал критерийдик кваз гьамани, один из основных. Алатай йисара хьтин ам яб гузвачир гьа рекьяй куьне, гила 21 годдизни исятда гатӀумна хьиз отчёт гьар вахтунда гузва, вилик физ планарни кьилиз акъудзава. Гьа рекьяйни показатель хъсан физва. Маса чи рекьяй чавай герек ихьтин абурухъ галаз алакъа авазва вири специалистрихъ галаз. КӀвалах чаз аквазва вилик физвайди, къимет хъсан, къимет гуз жеда завай строительство, архитектура, градостроительство патахъай. Ахпа са тӀалаб ава и гьар са объект капитального строительства эцигдайла, чна чи авазва выезжаться, рабочая группани авазва, комиссия создаватьнава. И гьа главадин вуж аватӀа специалист, вахтунда гьам объект эцигдалди, фундамент ядалди сразу гьа вопрос акъвазарна хьиз, гьада къачун герек тир вичин разрешительный документар эцигдайвал. ТахьайтӀа арадал спорный вопросар къвезва, ахпа суд-дуванар жезва, гьабур ихьтин наразивилер жезва застройщикрилай, маса ихьтин меценатар, ихьтин агьалийрилай стройкаяр эцигзавай. Гьам гьа кӀвалер хьайитӀани, гьам коммерческий сфера хьайитӀани, вири хьана кӀанзава объект капитального строительства эцигдайла разрешительный документар кӀанзава. Гьабур чна гьикӀ вуч я вири доводитьзавайди я, сайтдани авазва чи, обращаться хьайила гъавурда твазвайди я, главайризни чизвайди я. Гьа кӀвалахдални ихьтин особо внимание гун кӀанзава тир. Маса ихьтин абур чи патай гила и авазва, жалобаяр къвезва, чи рекьяй туштӀани, и бродячие животные, безнадзорные авазва, кицӀер, кацер, гьабур патахъай исятда республикадин бюджетда предусмотретьна. И чи райондин ответственный УСХ определятьнавайди я. Гьамни куь специалист вуж ятӀа, гьа кӀвалахдизни са кӀус кьван ихьтин фикир гун тӀалаб, вучиз лагьайтӀа чаз чи Россия регионда аквазва ихьтин случаяр хьанва. Аялрал тӀабал вегьена, ана гьар жуьредин ихьтин. Гьа кӀвалахрин вилик пад кьун патахъай специалист вуж ятӀа, гьам герек, авазва и Кьасумхуьрел авазва гьахьтин, абур ЦӀийи хуьре авазва, Шагьбагъда ава. Гьа кӀвалахар фиксироватьна хьиз специалистдал поручатьна, гьабур вилик фидайвал гьа вопросни тӀалабда контрольдал кьун. Маса ихьтин заз ам авач лугьудай, чи алакъа авазва, кӀвалах вилик тухузва, герек вопросар чна вири куьмек гузва. Есть вопросы к докладчику? Слово для выступления предоставляется Гасанову Назиру Абдурахмановичу, руководителю муниципального бюджетного учреждения УМИЗ. Уважаемые депутаты, уважаемые присутствующие, сегодняшний отчёт главы сельских поселений мы послушали. У нас тесно управление муниципального имущества и землепользования, в тесном отношении работаем с сельской администрацией. И перед сельской администрацией стоят немало вопросов, связанных с нашим отделом. Есть вопросы, которые решаются, решаем совместно, есть вопросы, которые ещё необходимо исполнить, ещё предстоит делать. На данное время сейчас у нас в текущих вопросах находится это установление правообладателей ранее учреждённых объектов недвижимости, расположенных на территории сельского поселения, и в состав которых входит три населённых пункта. Объём работы большой, определённая работа сделана, и особенно хочу отметить вот работу, проведённую за февраль месяц. Прошу эту работу продолжить. У вас около 1400 объектов, по которым необходимо внести сведения. Это 708 земельных участков и 706 объектов капитального строительства, результат которых высказывается на уже налогооблагаемой базе, чтобы ваши налоги собранные оставались на ваших счетах, чтобы их не перекидывали, не забирали по другим этим вопросам. Земельный вопрос, естественно, особенно в селении Касумкент, очень тяжёлый. Земель свободных как таковой не осталось. Они, земли сельхозназначения бывшего совхоза Касумкентский, они распределены по паям, предоставлены людям, оформляются документы. Но у нас есть вопрос, участок Кумбура, Далгат Низамович, мы выезжали туда, и комиссионно, и всё это, этот вопрос у нас не продвинулся, необходимо произвести там разбивку для дальнейшего создания там нового микрорайона. 100 гектаров земли, с чего, ну, права зарегистрированы на эти земельный участок, соответствующие категории они переведены. Необходимо сделать разбивку, определить улицы, границы земельных участков и включить в ваши планы освоения этого участка, то есть дороги, электрификацию, водоснабжение, газификацию, всё это нужно предусмотреть. Понятно, сейчас тяжело, но всё равно нужно начинать это дело делать. То, что в ваших силах, я попросил бы с нашей стороны, какая помощь можно будет сделать. Этот вопрос очень такой горячий, очень много желающих. Как я уже сказал, очень много заявлений и желающих предоставления земельных участков под ИЖС. Поэтому участок Камбура хотел, я попросил бы ускорить разбивку, я хочу сейчас ещё повториться, и составить соответствующий план о необходимых работах, которых необходимо провести, и средствах для создания там нового микрорайона. Иначе мы просьбы и заявления жителей не можем исполнять в связи с отсутствием других свободных земельных участков. Вопрос о регистрации права на земли под дорогами остался, большой объём работы остался здесь произвести. Не на все земли под дорогами не сформированы земельные участки и права не зарегистрированы. Сейчас у нас в этом году предстоит комплексные кадастровые работы в первом квартале. Очень серьёзная работа, очень нужная работа. За этими работами другие районы, как сказать, постоянно в поиске, чтобы у них не сделались, но благодаря нашим обращениям именно Нариману Шамсудиновичу пять кварталов включён в этом году на комплексную кадастровую работу. Самый большой квартал номер первый. По этому поводу всем сельским поселениям была просьба подготовить списки с кадастровыми номерами и правообладателями и с привязкой объектов, указанных на этих земельных участках. К сожалению, такой список ещё с Касумкентской сельской администрации не поступило. Вот-вот должны состояться торги, определиться исполнитель этих работ через Минимущество, через республику. Там немалые средства выделяются. Я попросил бы этот вопрос в течение, там, недели или сколько у вас получится, составить этот список. Форму вам мы представили, заполнить и представить. После этого списка нужно будет ещё работать над картами, потому что этот список не конец работы, это начало работы. Нам необходимо начать эту работу. А так, в общем, в сельской администрации мы работаем. Как я и сказал, вот, есть вопросы, которые находятся на первом месте, есть вопросы, которые необходимо ещё исполнить. Работаем. Если по отношению к нам какие-то вопросы, это бывает, мы всегда готовы, мы здесь рядом находимся, наши специалисты бывают у них, ихние специалисты обращаются к нам, формируем необходимые земельные участки под социальные объекты, которые у нас получаются, под резервуары, все эти работы проведены. Насчёт вопроса, который здесь поднимался по Сеиткенту, строительство школы и детсада, да, на самом деле и нам были даны поручения, и неоднократно. Сейчас место определено. После внесения соответствующих изменений в генпланы относительно селения Сеиткент, под школу определён новый участок, и по имеющим у меня сведениям, где старая школа, там будут строиться детсад и другие при необходимости социальные объекты. Вот это вопросы-то есть. А так, пожалуйста, ещё у кого какие вопросы, готов ответить. Есть вопросы к докладчику? Задавайте. Спасибо, Назир Абдурахманович. Следующее слово для выступления предоставляется Абдуллаеву Тимуру Артуровичу, начальнику отдела жилищного коммунального хозяйства и благоустройства. Уважаемый президиум, уважаемые участвующие в совещании. Так, хочу отметить то, что администрация сельского поселения, сельсовет Касумкентский, совместно с нами проводит определённую работу в сфере ЖКХ. Так, в системе контроля дорожного фонда, СКДФ, все улицы, находящиеся на территории администрации сельского поселения, занесены в выполнение по системе СКДФ стопроцентно. Также проведена работа по занесению информации в информационную систему ГИС ЖКХ. На сегодняшний день администрацией сельского поселения, сельсовет Касумкентский, занесено 2700 жилых домов в информационную систему. Работа продолжается. Так, по проценту собираемости за ТКО за февраль месяц 2022 года администрацией сельского поселения, сельсовет Касумкентский, было собрано 27% от стопроцентного показателя. Также хочу отметить то, что сейчас, в данный момент, вплотную с специалистами администрации поселения совместно с нашим специалистом проводится работа по актуализации и формированию и уточнению списков в системе ФИАС и ГИС ЖКХ, так как там были сдвоенные, были полностью не указаны адреса, но работа продолжается, и надеемся, что к середине этого месяца мы эту работу завершим. А так, администрация сельского поселения постоянно с нами взаимодействует, на все наши, как говорится, запросы, на все наши предложения постоянно откликается, никаких нареканий насчёт этого нету. За прошлый год администрацией было проведено пять субботников. По поводу благоустройства тоже совместно и с выездом на место, и так тоже постоянно взаимодействие у нас с ними есть. У меня, в принципе, всё. Всё? Есть вопросы к докладчику? Следующее слово предоставляется Селимову Ахмедбегу Джаферовичу, депутату сельского собрания селения Кахцур. Гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу депутатар, атанвай жемятар, алатай йисуз и чи Кахцугрин хуьруьн къене фадлай вил алай кӀвалах авай тир жемятдин, и хуьрез газ гъун, гьа кӀвалах чухсагъул лугьуз кӀанзава жемят патахъай, Нариман Шамсудиновичазни постоянно вичин контрольдик кваз, Махачкъаладиз зенгер ийиз, ам ийиз, эхир кутуна, чна гьа кӀвалах 80-90% уже хуьруьз, территориядиз газ тухвана, гила са тӀимилар аламайди, гила проект ядайла фад янавай тир. Гьаник гила акат тунвай чи цӀийиз эцигнавай кӀвалер абур, гила гьабурни кухтун хъувуна, дополнительно километр турбани хгана ам авайди, гьабурни вири акат хъувунайтӀа, хуьруьз лап хъсан жеда. Ахпа мадни хуьруьн рекьин патахъайни гьар вопрос хьанмазди Нариман Шамсудинович вуч, вири специалистарни галаз алатай йисуз пуд-кьуд сеферда атана хуьруьн куьчейриз килигна, вири цер патахъай, абур патахъай, вири вопросар, лагьай вопрос садни кьулухъ яна тунач, жемятдиз вири, вири чухсагъул лугьузва, гьар вопрос кьилиз акъудай. Цин патахъай хьайитӀани, гила булахриз ятар хтана вичи, гзаф четин затӀ тир цин патахъай. Гила агъа хуьруьн кьве точка амазма, са 200 метр эшелон хьайитӀа, гьаниз чагай гила муькуь хуьруьн юкьвалай агъадихъни гьа чкадизни юкьван хкайтӀа, яд хкайтӀа, хуьруьнбур вири садиз жемят цин адакна акатзава. Гила мад чна шаз гъиле ам авур тир, школадиз газель фидай куьчедай кутуна, куьчейриз зелёнкаярни авуна, Далгат Султангьамитовични амаз, мад гьар вацра сад-кьведра, хуьре яд авачирла, чухсагъул адазни, вичин специалистарни галаз, вири бар чешнейра авура, тамарани авур, къекъвена гьинай яд хкида, вуч хкида, самбар зегьмет гьадан чӀугуна. Гила гьа куьче асфальтдихъни хьанватӀа, хуьруьн чи самбар регьят жедай тир. И фадлай и патаз экъуьч хъувунвай цӀийи хуьруьн са паюна, ата 98, 99 лагьай йисуз хуьруьнбур гъанвай столбаяр авай тир. Гьар тамара авуриз, гьар гар атайла, жив хъвайла, мад хъвайла, юкъуз жез, вехъ кахьиз, гзаф четинвилер авай тир. Нариман Шамсудинович гана чаз абур столбаярни, уже авур 80, 90% вири столбаяр чна цӀийи патавай микрорайонда, хуьруьн пата дегишарна. Гила чаз мад и куьн патахъайни ахьтин са тӀимил-шимил гьарал ам хьайитӀа, тахьайтӀа основной гьа вопросни вири решать хьана. Гила и остановкани фад эцигнавай тир, абур хуьруьнбур гьа ихтилатни ийизвай, ата рекьин къерехда гила, ата советский девирда эцигнавай тир, ам гила гатуз чими хьайила маларни физ, гьаник ацукьзава. Гьам хуьруьнбур са бубат ремонт авунайтӀа, икӀ мол затӀ-матӀ гьаник тефидайвал хьанайтӀа, гьа кӀвалахни цӀинин йисан кьилиз акъатнайтӀа хъсан тир. Гила мад заз лугьуз кӀанзава, гила цӀи Аллагьди гайитӀа газ вопросни куьтягь жеда, и чи чилерин вопросар категория дегишарун патални гила самбар кӀвалахарни авунва, и йикъарани чун фейиди я гьа вопрос патахъай. Гила гьам завершать хьанвач, гьам завершать хьана инсан чпи документар авуна, чпиз лицевой счётар ахъайна, инсан хирдалди кӀвалера вичин газ куьтягь хьайила хъепака, гьа вопросни хьанайтӀа, жемятдиз гзаф регьят жеда. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Следующее слово предоставляется Гаджалиеву Ризвану Радиковичу, участковому уполномоченному милиции. Салам алейкум. Спасибо за предоставленное слово. Работа участкового уполномоченного полиции складывается согласно приказу 205 от 29.03.2019 года о несении службы участковым уполномоченным полиции на обслуживание административного участка и организации этой деятельности. В текущем году, ну, в прошедшем году совместно с работниками администрации сельского поселения сельсовет Касумкентский Сулейман-Стальского района на территории проведён ряд комплексных операций с привлечением максимального количества органов внутренних дел и народных дружин. В ходе подворного обхода на обслуживании административном участке проводились работы с населением по профилактике пожарной безопасности совместно с работниками администрации, также по безопасности новой коронавирусной инфекции. Также проводим профилактические обходы по административному участку совместно с работниками администрации сельского поселения сельсовет Касумкентский по местам накопления отходов и принимаем соответствующие меры. Также проводим работу с населением по поводу крупнорогатого скота, чтобы следили за своим скотом, животными и не питались там, где имеются отходы, так как животными пакеты с отходами, и эти отходы оказываются на улице. Имеется представленный администрацией сельсовет Касумкентский опорный пункт участкового уполномоченного полиции, здание администрации сельсовет Касумкентский, где проводится приём граждан по жалобам и обращениям. Также совместно с работниками администрации проводится работа по разъяснению населению с проводимым работами по линиям трубопровод. Имеются по этому факту жалобы, из-за того, что портятся линии водопровода и не ремонтируются подрядчиками. По этому поводу тоже мы проводим работу с населением. А так, подводя свой итог своего выступления, хочу поблагодарить Бабаева Далгата Султангьамидовича за совместную проводимую работу, оказание помощи, предоставление специалистов при выезде каких-либо жалоб. Я всё. Уважаемые участники заседания, есть вопросы к докладчику? Спасибо. Спасибо за выступление. Следующее слово для выступления предоставляется Тагирову Икраму Гаджибалаевичу, депутату сельского собрания селения Саидкент. Заз лугьуз кӀанзава инал чи Аслан дядяди авур ихтилатриз, школадин, адан патахъай чун депутатвиле хьайи гъилди сразу Далгата а тема гьатайди я гуьгъуьна. А чилерни сунвайди я, абур гьадан гуьгъуьна авайди я, Аслан дядя, авай гафарди. А патахъай вирида исятда данное время вичи гьанал атана хьиз газ тухун тавуна куьчейриз, гьабур списокар авуна. Ва инал мискӀин къвалал гьанал са детский площадка эцигна, гьада кӀвалахар туькӀуьрна. Уже гъиле авазва. Мад заз ихьтин са просьба ава. Чи хуьр авазвайди я федеральный трассада. Кьиникьар, ягъунар, гила виридаз хабар жедай туш, четинзава. Чаз авай тир общий хуьре ругуд бугар. Чаз кьве бугар эциг хъувун кӀанзава гьана. Гьа кьиникьар, лап скорость ава, инсандикай и патав-патав экъечӀ жезвач. А патахъай внимание гана кӀанзава чаз. Ахпа мад са кӀвалах ава. Эквер патахъай чун цӀийи пата авайди я. Чна гьа вядеяр гъана хьиз, чна чаз авуна хьизди, трансформаторни эцигайди я, симерни гъайиди я, столбарни авуна, муькуьбурни хьана. Население квехъ хьанва, Элитхуьруьн патазни фенва. И дальше и патахъни атанва, экв авай туш, 180, 190, кунар жезва, кутунар жезвач, вообще четинзава гьа патахъай чна. Гьадан са тӀимил внимание гана кӀанзава. Цин патахъай хьайитӀа, гьалари цин патахъай ацӀанвайди я, са вопросни авай туш. Им гила халкьдиз сейдра яб гуз хьайитӀани хъсан я, амма гьада хъвадай цин патахъай ацӀанвайди я, гьаларай цин патахъай ацӀанвайди я. Инсанри чпи салар суьргьетар михьзавач. Лагьайла атӀад михьра, муькуьд михьра. Ихьтин ихтилатарни авун кӀандач. Трасса къерехар михьра лагьайвал дидени ийизвач. Ну, гьабурун патахъайни са мера кьабулна хъсан тир. Жуваз яб гузвач, вуч кас я лугьузва, на вуч авурди лугьузва, ахпа кимерал рахазва, на вучизвайди я. Чеб организованно тахьайвал диди завай жедай са занавар. Хуьлер михьзавач, территорияр михьзавач. Ана ала вацӀу къерез физвай чкаяр ава. ВацӀу фта къерез ашка мусор машинар авазва. Жувавай фена, инал Кьасумхуьруьн каналдиз яд ахъайзавайди я. Завай гьана шан яд ахъайиз бязи авай тир кьил вечер. Бур ни гадарзава, Кьасумхуьруьн гадарзава. Ахпа лугьузва депутат са зани ийизвач, муькуьд са зани ийизвач. Гьа и патахъайни за са куьмек хьанайтӀа хъсан тир. КъацӀурзавайди я, гъиле гьатай шей вегьезвайди я. Инсандиз агакьариз яд ахъайзава. АтӀана, атана сада атӀузва. О, зи салаз яд къвезва. Идаз къабулда ни эциг лагьана. Сергьятда, каналдал абур эцигзава, герек авачир чпи. Баняяр, манияр. Ну, хотя бы михьи кӀанда. Гьада гьава просто не мунани кӀана хъсан тир. Ахпа мад са вопрос ава. Ну, фейсудни ихтилат авур тир, мисман кеда. Исятда чидани хуьре, мад заз икьван хьана 48 йис хьана чаз ихьтин са асфальт цана, муькуьд хьана. ХьайитӀа исятда са пуд куьче ава, чпи расходарни авунва, экверни эцигнава, гравироватьни авунва. Инал Самурский куьче ава сад, сад ана Эседа Салихова, сад Шарвили. Ибур почти гила хъунар абур алаз акваз са тӀимил кӀвалахар аламукьнава. Гьабур гьа асфальтированиедик кутунайтӀа халкьдиз хъсан тир, виридаз хъсан тир. Чухсагъул, чухсагъул. Есть вопросы к докладчику? Спасибо за выступление. Следующее слово для выступления предоставляется Бутаеву Абдулазизу Курбановичу, директору муниципального предприятия ЖКХ Касумкент. И самый четин вопросдикай язва исятда, и самый чи сельский поселениеди, и къведай цин вопрос. Къведай цин цӀарарни 58-й, 60-й годриз арадал атанвайди источникарни. Гьаниз килигна вичин срок эксплуатации куьтягь хьанваз акур хьанва, источникарни квез-квез. Цин цӀарарни вири пропускатьзавайди, в некоторых местах вообще чилик кьунвайди. Источник высохли, чи бригада галаз чун физ, выходной лагьана физ, тамук там поливатьзава чна, чтоб источникриз са вуч ятӀани хтун патал, яд хьун патал. И мад больной вопрос я халкь оплата населения, цин круг. Стабильно, атана кӀанзавайди где-то миллион 800, кьве миллион гузвайди, 800 лагьана са кӀан, халкьди оплата ийизвайди. Нарушитель алай чка наказать четин я, вучиз лагьайтӀа экверин и газдин цӀарар хьиз туш, вири чилик квайди я. Хозяева сами не знают подключение точек. Чилер гъунала абур акъатзава генани проблемаяр. КитӀай трубаяр пропускар жез. Гьаниз килигна чухсагъул, например, Далгат Султангамидович, Нариман Шамсудинович, куь адалди, фейи йисузни какой-то помощьдалди выходить жезва идара. Нарушителарни цуризни, сайтриз вегьезвайбур сами проверка авурла вообще неплательщикар. Гьабур яд гиле гъун патал ча ихьтин нарушителрин са возможность жезвач, ча гиле гъун патал куьче тӀан кӀанзава, куьчедик акатзава яд, пул гузвай инсанарни. Гьаниз килигна и цин вопрос патахъай гзаф четин кӀанзава. Зи тӀалабун я, инлай кьулухъни цӀийи водовод подключатьди, и цин пул халкь гун. ТахьайтӀа вообще без пул гвачиз кӀвалахзавай работникар галаз физ работникриз оплата авун кӀанзавайди я. Гьахьтин абур чаз чун хазурхатни идара я. В дальнейшем исятдани, фейи йисан са варзни, жи пуд лагьай варз зарплата гана работникриз. Начало года халкьди вообще генани четинзава оплата ийизвач, где-то в середине гатӀунзавайди цин пул гуз. Не знаю, сейчас четинзава уже, вопросар цин гзаф четинзава. Всё. Уважаемые участники заседания, есть вопросы к докладчику? Если нет, спасибо за внимание. Следующее слово для выступления предоставляется заместителю главы муниципального района Темирханову Саиду Хусейновичу. Уважаемый президиум, уважаемые депутаты, присутствующие. Ну, мы знаем, что орган местного самоуправления, муниципалитет, осуществляет свою деятельность в интересах населения сельского поселения. Но в то же время для исполнения всех стоящих полномочий, конечно же, необходима и помощь самого населения, понимание населения и исполнение населением, в том числе, своих конституционных обязанностей. Вот здесь руководители структурных подразделений администрации района остановились на многих вопросах о ходе реализации, значит, и полномочий органов местного самоуправления по различным направлениям в соответствии со 131-м федеральным законом и об исполнении отдельных протокольных поручений главы муниципального района. Я бы хотел в целом как бы подытожить и те вопросы, которые не охвачены были здесь, их, значит, на них остановиться. Конечно, решение всех здесь вопросов, в том числе, которые были в выступлениях наших, значит, и депутатов, и общественников, для решения всех этих вопросов требуются большие финансовые ресурсы и, значит, слаженная работа самой администрации сельского поселения. Ну, какие пути есть у нас для решения этих вопросов? Это первое, это увеличение собственных доходов сельского поселения. В этом плане вы знаете, что и протокольными поручениями были определены многие направления, по которым, значит, можно работать и работать в плане увеличения собственных доходов. Если останавливаться коротко, то так, одно из направлений — это у нас эффективное, полноценное использование земель сельхозназначения. В этом плане вместе с сельским поселением мы проводили работу по составлению реестра земель сельхозназначения. К сожалению, эта работа до конца у нас не доведена. У нас есть общая цифра, это 182 арендатора земель сельхозназначения. Из них 27 земельных участков были переданы от муниципального района, значит, сельскому поселению. Необходимо было заключить дополнительные соглашения по этим, значит, участкам. Эта работа до конца не доведена. В то же время у нас есть 155 ещё остаётся земельных участков, которые, значит, не переданы на баланс сельского поселения и находятся в собственности муниципального района. К сожалению, значит, в то же время арендные платежи по этим земельным участкам идут в бюджет сельского поселения. В то же время ни администрация района в лице управления муниципального имущества и землепользования, ни самим сельским поселением не проведена работа по заключению доп. Соглашений, в том числе это связано с вопросом индексации арендной платы. У нас фактически, значит, на протяжении 10-15 лет арендная плата остаётся на том же уровне по причине того, что, значит, ежегодно в соответствии с требованием законодательства, с самими ранее заключёнными договорами не проводилась, значит, работа по индексации арендной платы. Сейчас, с 1 января 22-го года, такая работа проведена, ориентировочно на 40% вырастет, значит, арендные платежи в бюджет сельского поселения. То есть это те деньги, которые позволяют дальше решать определённые вопросы. В этом плане я бы хотел бы ещё раз, значит, такую мысль выразить. Здесь, значит, озвучивалось. Да, мы все хотим дороги, все хотим и, значит, вопросы электроснабжения, чтобы были решены, и вопросы газоснабжения были решены. Но в то же время, значит, у нас есть факты, когда само население, значит, не в полной мере оплачивает и налоги земельные, имущественные, и арендные платежи, и, значит, оплата за вывоз твёрдых коммунальных отходов, и, как здесь озвучено было, оплату по вопросам водоснабжения. Поэтому, значит, пользуясь возможностью, я хотел бы обратиться и к депутатам, и к населению. Значит, и как я здесь первоначально сказал, для решения вопросов местного значения, всех тех вопросов, которые стоят перед сельским поселением, значит, те вопросы, которые поднимают жители, Должна быть слаженная работа и понимание со стороны населения также. Потому что не глава сельского поселения, значит, где-то нарушает земельное законодательство, не глава сельского поселения уклоняется от уплаты налогов на имущество, на землю. В этом плане я бы хотел бы, значит, ещё раз возвращаясь вот к вопросам сельхозназначения землям. Один из вопросов, который мы ставили перед, значит, администрацией сельского поселения, это вопрос контроля за целевым эффективным использованием земельных участков. Такая работа, к сожалению, опять же, нами до сих пор до конца не проведена. Мониторинг того, кем, значит, какие площади земель фактически выделенные 5, 15, 20 лет назад не используются целевым назначением, значит, такая работа не проведена. В то же время, ещё раз хочу напомнить, при заключении договора аренды одним из пунктов этого договора является обязанность арендатора использовать земельный участок целевым образом. То есть земельный участок ему предоставляется в аренду для того, чтобы он использовал целевым образом, обеспечивал население продуктами сельскохозяйственного производства, создавал рабочие места, в том числе уплачивал налоги, единый сельхозналог в бюджет сельского поселения и в бюджет района. Если такое, значит, условие нарушено, значит, орган местного самоуправления вместе с управлением муниципального имущества, землепользования должен проводить земельный контроль и возвращать, расторгать договор аренды, возвращать земельный участок для предоставления, значит, другому арендатору, который в соответствии с условиями договора эту работу будет вести. К сожалению, эту работу также мы до конца не провели, и в результате мы в полном объёме ни, значит, единый сельхозналог с земель сельхозназначения в бюджет поселения не получаем, ни, значит, дополнительно созданных рабочих мест у нас нет. Следующий вопрос — это по нежилым так называемым объектам, то есть это объекты коммерции и торговли. Опять же, здесь нам на территории сельского поселения определённая работа по формированию такого реестра нежилых объектов. Это магазины, строительные базы, значит, мойки и другие коммерческие объекты. Такая работа проведена. Но по тем фактам, когда, значит, функционируют объекты, построенные, значит, без соответствующего разрешения на строительство, актов вводов, значит, по таким объектам, по пресечению такой деятельности в полном объёме такая работа не проведена. Опять же, эта работа нужна нам не для того, чтобы там, на бумаге, чтобы был какой-то объём работы выполнен. Это вопрос, опять же, связан с финансами. И в свою очередь финансы — это основа деятельности органов местного самоуправления для решения своих вопросов. В данном случае есть много объектов на территории, опять же, возвращаясь к населению, обращаясь к населению, к предпринимателям. Значит, если мы хотим, чтобы сельское поселение решало вопросы коммунальной инфраструктуры, строительства каких-то парков, скверов и так далее, необходимо в полном объёме исполнять и свои обязательства по закону. Если есть объект коммерческий, соответственно, вид разрешённого использования должен быть переведён под коммерцию. Если построен соответствующий объект, необходимо также, значит, категория этого объекта была переведена, и налог на имущество уплачивался в полном объёме. Вы знаете, что с 19-го года произошёл переход на налогообложение по кадастровой стоимости объектов. В результате все, значит, жители, как говорится, наше население, свидетели, сумма налога на имущество, значит, жилых наших домов, она, значит, многократно уменьшилась. В то же время кадастровый, значит, фактически источником доходов сельского поселения является налог на имущество, вот, с коммерческих объектов. Ну, останавливаясь, значит, дополнительно на этом вопросе, хочу сказать, что у нас есть, значит, реестр таких объектов. Есть объекты, по которым, значит, налог на имущество налоговой инспекцией начисляется, причём, значит, в некоторых случаях это значительные суммы, но в то же время, значит, население, жители нашего района не уплачивают начисленную сумму. Перечень, значит, должников физических лиц есть, но, к сожалению, до конца такая работа с ними не проведена. Но сейчас по поручению, значит, главы Республики Дагестан разработан план в новой редакции соответствующий план мероприятий по увеличению собственных доходов. Одним из пунктов этого плана является, значит, работа с должниками, физическими лицами по имущественным налогам. Сейчас, значит, в соответствии с этим планом должники будут приглашаться главам муниципальных районов, главам муниципалитетов, где будут присутствовать представители прокуратуры, Следственного комитета, органов внутренних дел. Значит, если в результате разъяснительной работы должниками задолженность по налогам не будет погашена, предлагается, значит, органам надзорным возбуждать уголовные дела за уклонение, значит, от налогов. Поэтому в этом плане дополнительно нам тоже работу надо проводить. Ещё один вопрос, который, значит, хотелось бы остановиться. Если мы теперь говорим о втором направлении для решения вопросов местного значения, это вопросы, касающиеся участия в государственных программах Российской Федерации и Республики Дагестан. То есть для, значит, ремонта, строительства коммунальной инфраструктуры, решения других задач, вопросов местного значения, помимо собственных доходов, у муниципалитета есть возможность привлекать средства бюджетов других уровней, в частности, федерального бюджета, республиканского бюджета. Но эта работа должна вестись на условиях софинансирования со стороны, значит, меценатов. В этом плане, значит, если мы говорим о сельском поселении Касумкентском, то, вы знаете, за последние годы определённое количество объектов было построено на территории, так, по программе комплексного развития сельских территорий. Сейчас завершаются вопросы, значит, линий водоснабжения, внутренних линий водоснабжения на территории сельского поселения. Эта работа была проведена с помощью, значит, меценатских средств ООО «Полоса». Также, значит, в настоящее время, в текущем году, вернее, значит, по программе «Комфортная городская среда» предполагается строительство сквера в селении Сеиткент. За последние годы, значит, ряд объектов были построены. В этом плане хотел бы обратиться, значит, к меценатам, общественникам, жителям района, депутатам. Значит, государственные программы Российской Федерации, в частности, и, значит, комплексное развитие сельских территорий, местные инициативы и другие позволяют привлекать бюджетные деньги на условиях софинансирования. То есть, если население или меценаты выделяют 1 рубль, на каждый рубль, выделенный меценатами, значит, 5-6 рублей можно получить бюджетных денег. Поэтому, когда здесь наши коллеги, выступавшие, значит, и общественники, и депутаты, говорят о том, что в каком-то из населённых пунктов силами, средствами, значит, населения проведены работы по гравированию, там, по каким-то другим вопросам. Значит, здесь я обращаюсь, Долган Султанович, к вам, как руководителю органа местного самоуправления. Эту работу надо организовать таким образом, что если, значит, вот тот же вопрос асфальтирования, да, мы могли бы эту работу провести в рамках программы местных инициатив, привлечь, значит, там, 2, 5, если, значит, мы говорим по сельскому поселению, до 5 миллионов рублей и решить вопросы, значит, асфальтирования какого-то, значит, сельского поселения, если есть, значит, меценаты или жители, которые готовы, ну, как здесь было озвучено, фактически, значит, потратили какие-то финансовые средства со своей стороны на решение этих вопросов. В целом здесь на вопросах догазификации, там, территориального планирования я останавливаться не буду, они, значит, нашими коллегами были озвучены. Завершая своё выступление, хотел бы остановиться ещё раз вот на таком вопросе. За последние годы, здесь, когда мы обсуждаем эти вопросы, многое на территории сельского поселения было сделано, и есть много вопросов, которые запланированы на ближайшее будущее, значит, на территории сельского поселения. Вы знаете, что по поручению главы Республики Дагестан Сергея Алимовича Меликова разработан сейчас план мероприятий по социально-экономическому развитию Сулейман-Стальского района, предполагающий, значит, большой объём строительных, ремонтных работ по всем направлениям жизнедеятельности муниципалитета, значит, на период до 25-го года. В этом плане, значит, я хотел бы остановиться, значит, на тех некоторых объектах, которые планируются, мероприятиях. В частности, вы знаете, что планируется, значит, завершение реконструкции автодороги Мамраш-Ташкапур, 10-15 километр, это практически, значит, дорога, проходящая через районный центр. Кроме этого, значит, планируется после завершения строительства линии водоснабжения, строительство очистных сооружений и линии водоотведения в селении Касумкент. Помимо этого, запланировано на период до 26-го года строительство нового моста через реку Чаракчай, реконструкция старого моста, строительство, значит, большого спорткомплекса на месте сейчас строящегося спортзала в селении Касумкент. Кроме этого, значит, запланированы на ближайшее время это капитальный ремонт Касумкентской первой школы, Новопоселковой школы, строительство нового корпуса Новопоселковой школы. Ну и ещё раз, завершая своё выступление, хотел бы обратиться к жителям сельского поселения, депутатам, чтобы они более активное участие принимали, значит, в решении этих вопросов, поднимать, значит, в плане просьб, значит, к администрации сельского поселения, это, конечно, правильно, поднимать, значит, вопросы, которые жители ваших, значит, сёл поднимают перед вами как депутатами, но в то же время от депутатского корпуса, от общественников, от меценатов хотелось бы, значит, вашего содействия и в тех вопросах проблемных, которые я здесь озвучил. То есть и в вопросах уплаты налогов, и в вопросах привлечения каких-то меценатских средств для решения стоящих перед сельским поселением вопросов. У меня всё. Если есть ко мне вопросы, я готов ответить. Есть вопросы к участнику заседания? Если есть вопросы к нашему главе муниципального района Нариману Шамсудиновичу, прошу ваши вопросы. Буюр, юлдаш. Если нет вопросов, тогда, Нариман Шамсудинович, пожалуйста, дайте вашу оценку сегодняшнему заседанию. Гьуьрметлу юлдашар, Кьасумхуьруьн поселение им райондин макан я, виридалайни чӀехи поселение, вичин сергьятрал, вичин инсанрин кьадардал, авай идарайрал гьалтайла. Гьелбетда, иниз гузвай фикир чи кьетӀенди, райондин администрациядин, услап има чӀехи райондин, Кьиблепатан Дагъустанда авай маканрикай са макан я. Аниз килигна гуьрчегвилелай гатӀунна, авай инсанрин дерди-балаяр гьялун, кьезилвилер арадал тун, ибур вири неинки хуьруьн администрациядин, гьакӀ чи къаюмвиликни квай. Чи куьмек Кьасумхуьруьн поселениедиз артух тирди чаз чизва, жуьреба-жуьре проектар арадал атанва, гъанва, мадни хъийида. Инал гзафбурукай раханва, заз абур тикрар хъийиз кӀанзавач. Заз са бязи месэлайрикай лугьуз кӀанзава. Къе чна депутатрин вилик гьахъ-гьисаб ийизва хуьруьн поселениедин кьилин Далгат Султангьамидович. Гьелбетда, йисан къене чна фикир гайила, алатай йисан протокол зи вилик ква, эцигнавай месэлаяр алатай ихьтин совещаниедал чи депутатри, агьалийри гзаф месэлаяр гьялнава. Амма гьял тавунвай месэлаярни ава. Гьа месэлаяр, гьелбетда, ибур чарарин кӀвалахар я, идарайрин кӀвалахар я. Гьа са вахтунда гьа и месэлаяр гьял тавурла, чи вилик квай дерди-балаяр, яни куь вилик квай, чи агьалийри, чивай истемишзавай кӀвалахар гьялиз жезвач. Налогрилай гатӀунна, цин, газдин, экверин месэлайрилай хкечӀ. Гьелбетда, ибур гьялна кӀанзава. Гьялун аслу я поселениедин вичин командадилай, вичин коллективдилай, депутатрихъ галаз авай алакъадилай, халкьдихъ галаз авай алакъайрилай. Гзаф ихьтин позицийра, рекъемра, эгер чна фикир гайитӀа, Кьасумхуьруьн поселение вилик галай жергейра ава. Гьаниз килигна шаз кӀвалахдиз къимет гуниз, вичин показателдиз килигна, сад лагьай чкани кьур тир тушни? Сад лагьай чка кьунва Кьасумхуьруьн поселение. Гьелбетда, им куь коллективдин, депутатрихъ галаз санал авунвай кӀвалахдин нетижаяр я. Амма чаз кӀанзава вилик квай месэлаяр мадни артух хьанва, абур гьялун. Исятда чибурук эцигзавай истемишунарни артух я, юлдашар. Ни зун геж хьунин себеб тир, анал тухванвай ВКС-дин къайдада совещанияр тухузва, са шумуд тухванва, абурукай сад оперативный штаб тир по устойчивому развитию экономики. Квез аквазва, юлдашар, авай гьалар ихьтинбур ятӀа, Украинада арадал атанвай дяведин спецоперация тухузва чи гьукуматди. Адан себебар квез залай хъсан чизва, квез аквазва телевидениеда, кьиникьарни авазва, чӀехи хасаратвилерни ава. Гьа и месэлайра и чкадал чна кӀвалахунин тегьер тӀимиларна кӀандач, им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, чаз авай мумкинвилер чна ишлемишна кӀанда. Чи экономика язва хуьруьн майишат, инал лагьай юлдашрилай ихтилатар, чилерилай гатӀунна, налогдилай хкечӀна, ибур гьакъикъи дуьз ихтилатар, ибур чна авуна кӀанзавай месэла я. Гьаниз килигна и куь кӀвалахдилай аслу жеда гележегни Кьасумхуьруьн поселениедин. Исятда тӀимил кьван чӀулар тӀарамарна кӀанда. Гьахьтин девир атана. ТӀарамарна кӀанда, кьинятвал хьана кӀанда. Чна гьакъикъатда гила чна фикир гун, чи районда гектаррал чилер ава ишлемиш тийизвай. Исятда гьукуматдин мумкинвилер гуз вири ни къе анал лугьузва, ЛПХ-яр, мал-къара авай кӀвалер ава кьван. ЛПХ виридан 10-20 сотых хьиз. Гьадазни гьукуматди куьмек гуз, мал-къара хуьз. Амма гьукуматди гьакӀ вуч кӀватӀ акуна куьмек гузвай туш, гьелбетда, вичи инвентаризация авуна кӀанда, гьам вичи по хозяйственный учётда хьана кӀанда. Гьада чипирование авуна кӀанда. ГьакӀ вуч кӀватӀ акуна ваз пул гана дуьз жедай туш кьван. Гьахьтин месэлаяр чна и са бакьазвач, гзаф дуьшуьш я, чна и лазим тир гьукуматди гузвай мумкинвилерикай менфят къачузвач. Вучиз лагьайтӀа чун гьазур туш. Чаз лазим тир документ авач, чаз лазим тир зелёнка авач, правоустанавливающий документ. Чаз лазим тир и документар гьазурдай ам авач. Ни куьне эцигзава месэлаяр цин, газдин, экверин. Бес и месэлаяр гьялун патал исходно-разрешительный документар гьазурна кӀанда. Гьелбетда, има поселениедиз четин я, чи специалистарни ава, абурун куьмекар гузвайди, амма гьакъикъатда авуна кӀанзава. Школа эцигун патал проект авуна кӀанзава. Чил жагъурна кӀанда. Месела, Сийидрин хуьре чаз са кӀани школа эцигдай чил тайин жезвач. Абур анал тайинарна са чил, за лугьуз, гьам кьванни хвена кӀанда. Эгер чна санал къачузватӀа, къачун. Гележегда икӀ ятӀани школа жедайди цӀийи. Ахпа аялрин бахчани хьана кӀанзавай. ГьакӀ амай хуьрерани гьакӀ я. Гьа и кӀвалахриз чна санал куьмек, фикир гана кӀанда. Завай и кӀвалахар гьял жедай туш, зи чкадал масадаллаз хьайитӀани, квез школа эцигдай чил ам жедай туш. Гьелбетда, завай жеда. Гьукуматди вири рычагар вилик кутуна, ишлемишзавай чил ахчуна, идакай школа ийиз. Им мад душманвал я. За чизва, куьне и кӀвалахар ийиз хьайитӀа, зи къвалав халкьдин векилрикай садни тежедай. Сада сад жукьваз, эхирда зунни жукьвана куьтягьда. КӀвалахар чаз акурди, юлдашар. Гьаниз килигна, куь къуват галачиз чагани ихьтин месэлаяр гьял жедач. Гьелбетда, гъалатӀар, нукьсанарни тӀимил туш поселениеди. Гьял тавунвай месэлаярни тӀимил туш. За чидач, куь ибурукай раханватӀани, раханвачтӀани, исятда чна вири поселенийрин вилик эцигнава мажбурнамаяр. Ни вуч гьялна кӀанзаватӀа. Исятда авай гьал ихьтинди я. И варцара къене, йисан эхирдал вуч авуна кӀанзаватӀа. Ибур вири гьялнава, вири управленийри, отделри руководителри инал къулни чӀугунва. Гьелбетда, чна гьар вацра гьабурувай хабарни кьада. Ахпа къведай совещаниедал гьа и протокол тирвал чи вири управленийри, отделри лагьана кӀанда. Инал чун сад-садан тарифариз кӀватӀ хьанвай туш, гьелбетда, кӀвалахар вирида ийизвайди. Чаз авай мумкинвилер ишлемишун, кьвед лагьайди, чи гъалатӀар чаз чир хьун, гьа гъалатӀар гьикӀ арадай акъуддатӀа, гьа рекьер хуьрер жагъурун. И месэлаяр чаз кӀанзавай тир вири сходрал лугьун. Гьелбетда, чаз лугьун регьят я, рехъ авач, яд авач, газ авач, школа авач. Абур гьикӀ гьялдайди, гьа рекьер хуьрерни чна лагьана кӀанда. Вири чи хиве тун виже къведач. Гьа рекьерин патахъай куьне лугьузва, асфальтирование, ну, чи Сийидра са чевурди кьван сурал физва, мадни хъийида, юлдашар, мадни хъийида. Амма са вахтунда квезни мумкинвал ава, гьар йисуз хуьрери иштиракзавайди, программа, адаз чна авунвай чи программа я хсуси, «Моя улица самая благоустроенная». Ина вуч кӀанзава, чӀехи абур туш кьван. Авай гьанал физвай къанавар михьун, турбаяр атун, физвай гьанал дигидацин, варар сара гунибур авун, физвай газ турбадиз шир ягъун, вири кӀвалериз, чилериз документар хьун, куьчеда са иеси хьун. Чпи куьчедин чӀехидахъ яб гудай кас хьун. Мад са шартӀни авай туш. ИкӀ хьайила са шумуд куьче чна асфальтироватьни авурди. Иштирак ман, юлдашар, куьнени. Абур чна гьикӀ ийида гила, чна ийида и месэла. КӀахцугърин инал гила заз ван атай абурун патахъай. Инал Кьасумхуьруьн рекьерин патахъай. Юлдашар, за тӀалабда са тӀимил кьван сабур авун. Цин цӀарар гъизвайди я, са инсан къене куьтягьна кӀанзавай тир, куьтягь ийиз хьанвач, и вацра куьтягьун лазим я вири месэлаяр. Ахпа рекьерни туькӀуьр хъийидайди я, юлдашар. Са тӀимил кьван сабур авун тӀалабда. Кхьизвай вири арзаяр Кьасумхуьрелай физвайди Махачкъаладиз, гьа и рекьериз талукь яз. Гъавурда ава, юлдашар. Бес яд гъайила, ремонт авурла, жезва ахьтин кӀвалахар, асфальт акъажзава. Са бязи вахтара рабочийрини, подрядный организацияри, строителрини кваз кьазвач. Эгъуьнзава санлай, геждал тазва, гьам тавуна масанлай ийизва. Ина муькъуьн месэла квез акуна хьи, муькъуьн абур гатӀунна, са гьафте кьван хьанва, акъажна, гьакӀ туна садан кӀвалахдиз. Шукур Аллагьдиз, ну, гайи арзаяр абур агакьнава, гатӀунна а чкаярни ийиз. Гьелбетда, ремонтный кӀвалахар ийидайла ихьтин абур жезвайди, издержкаяр лугьуда урусдал лагьайтӀа. Ихьтин месэлаяр жезва. Куьнни дуьз гъавурда кьун тӀалабда за. Амма са вахтунда главадини, Далгат Сулейманович, куьнени, ДЭК-дини, санал республикадин рекьер республикади, куь рекьер куьне. Са шумудра куьне анал жезва фурар, маф хьайила жезва фурар. Ну, къачуна са машин, вегьена хирхен, машиндиз къулайвал жедайвал авуна кӀан. Зун гъавурда ава, гьар са ихьтин кӀвалах авунмаз, маф хьанваз ибур акъатзавайди. Четин месэла туш кьван, къимет кьвед, пуд, вад агъзур хьуй, 10 агъзур хьуй. Поселениедиз ихьтин куьмек авайди. И вири наразивилер зал къвезвайди, завай истемишзавайди, квез акьван ам жезвач, ина Махачкъаладани завай хабар кьазва, ина жегьил абурни, чи жемятрини заз кхьизва. Исятда ихьтин инстаграмарни муькуьбурни акъатнава, заз тӀимил кьван зун лап къулайсуз гьалда жезвай, абур къалурна шикилар яна, фурарин, инал месэла и чкаяр къачу. Ана вуч я, са машиндавай хирхема вегьеда ман, чукӀурда ман. Гьеле вахтунин жигьетдай. Гъавурда туна кӀанда агьалияр, мегьле-мегьле фена кӀанда. Эгер геждал таз хьайитӀа рабочийри, фена лагьана кӀанда, гьуьрметлу рабочий. Яна шикилар ракъурна кӀанда Махачкъаладиз куьне, агьалийри ваъ, куьне кхьена кӀанда. Куьне ракъурна кӀанда, куь ихьтин вилик квайди къалурна кӀанда. Ихьтин кӀвалахриз куьне фикир це, чаз и жигьетдай куьмек герек. КӀахцугърин, гьелбетда, дерди-балаяр са КӀахцугърин туш, са Сийидрин хуьруьн туш, вири районрин я, вири хуьрерин я. Дерди-балаяр йисарал хьанвайди я, гьелбетда, чавайни алакьнавач вири санал гьелиз. Гьам школайри, гьам садикри, гьам рекьери, гьам газдин месэлаяр ава, гьам цин месэлаяр ава. Шукур Аллагьдиз, и йисуз и цин абур куьтягь жеда Кьасумхуьрел, ахпа чун яваш-яваш гатӀунда ана яд амиз, агакьариз гьар са инсандал. КӀахцугърин кар рахайтӀа, 200 метр турба за чидай гьалда жагъурун четин месэла туш, инал инсанри, чи депутатри кхьенвай вири арзаяр, абур вири протоколда хьана кӀанда, абур вири гьялна кӀанда. 200 метрдин ама ахьтин чӀехи ам туш, эгер куьмек авачиз хьайитӀа, чнани куьмек. Муькуь патахъай, юлдашар. Исятда КӀахцугърин ама асфальтирование авун патал аватӀа кӀани хуьре, аватӀа винел кьван, школадал кьван. Гьикьван пул кутунвай тир, Роберт Владимирович? 12 миллион. Вучиз лагьайтӀа ам километрдилай артух жезва. Гьам ви михьиз кьиляй кьилиз асфальт ийиз жедач. АватӀа кьиле гьам куьне бетонироваться я? Асфальт гьаниз тухуз жедани, анал кьилел кьван? Школа вилик кьван. Ну, ана ихьтин, анал проектировщикар атайди, мад къвен хъийида, зунни атайди. Заз ихьтин тӀалаб ава, мад сеферда куь инсанрихъ галаз рахух, куьн депутат я, главадихъ галаз. Кьунвай чилер ахъайра, гьар кьуьзуь жедайвал рехъ тӀимил кьван. Гъиле кьунвайтӀа, зазни квекай бейкеф жезва, ман зун инсанрихъ галаз рахадайла, я куьне зи тереф хуьзвач, я амай юлдашри тереф хуьзвач. Квез рекьер кӀанзава, а рекьерин гьяркьуьвал 3 метр авай рехъ жедай туш кьван. Ну, са 5-6 метр хьана кӀанда кьван. Куьнени куьмек це ман чаз, куьнни къерех жемир ман. Чна абур куь халкь патал ийизвай кӀвалахар я кьван. Бес 12 миллион манат пул са хуьруьз, чаз авай 24 миллиондикай рекьериз ганвай, са куь хуьруьз харж. Бес гъвечӀи месэла туш кьван. Ам гафни гайиди я, хуьруьн жемятди амани ава, исятда газди жеда, аман жеда. Ахпа гележегда школа эцигдай са чка, куьне тайинар, куьне жагъура, чун рахада инсанрихъ галаз. Яни куь арада авай алакъаяр сихбур хьана кӀанда, депутатринни, хуьруьнни. И месэла за квез инал ихьтин атӀа жавабни гузвайди, гьам чна Аллагьди гайитӀа цӀи квез анал школадал хъсан, мягькем, фирягъ рехъ жеда, куь вилик квай месэла гьялна. Муькуь цӀийи микрорайонра, гьелбетда, газдин, экверин месэлаяр ава, гьабурни гьам гьукуматдин, гьам чи гъалатӀ я, авай гаф лагьайтӀа, ихьтин чил гудайла, чилихъ галаз вири газдин, экверин, цин вири хьана кӀанзавайди. Гьакъикъатда ихьтин дуьз чкаяр гьакӀ авайди. Амма чавай кӀвалахар алакьнавач, икьван гагьдини алакьнавач, гайи чилер вири гьакӀ ганвайди, инсанри чпи-чпиз итар, хуьрер, вири гъанвайди. Исятда чун килигзава программайра иштирак авун патал, ава цӀийи программаяр, цӀийи микрорайонриз, инсанри арзаяр ава чилерин патахъай, гьам тешкилун патал, гьам программадик кутуна, гьакӀ вуч кӀватӀ хьуна чилер падайвал, гьанал рехъни, газни, экверни гъидайвал, ядни гъидайвал. И месэлайрал алахъна, ибур чӀехи пулар я, за квез авай гаф лугьун, са чкадал яд агакьарун, килиг ман куь турбадин къимет гьикьван ятӀа. Лап чӀехи пулар я. Гьукуматдихъни гьахьтин, вири инсанрал гьялдай мумкинвилер авач, авай гаф лагьайтӀа, авайвал лугьун чна. Ахпа авазва маса месэлаяр рекьерин, инал Саид Гьуьсейновича пландик квай абур лагьанва, рехъ давамар хъувун, ахпа муькъвер, муьгъ эцигун ва маса ихьтин кӀвалахар за тикрар хъийидач. Ахпа куь вилик квай месэлаяр, гьуьрметлу юлдашар, куьнени гъавурда тур, кьейи хайидал, хайидик квайбур куь вири. Налогрин патахъай. Ни Кьасумхуьруьн поселениеди вичин вилик квай мажбурнамаяр, чилин, яда, кӀвалерин налогар 70 процентни кьилиз акъудиз хьанвач. Яни инсанри ганвач. Вири инсанлай къачурла, инсанри гузвай налогар, заз фад-фад гузвай суал я. Бес чи налогар гьисабиз. Кьасумхуьруьн поселениеди пуд хуьре кӀватӀзавай налогар са куьчедиз къириз жезвач и пуд хуьре. Куьне кӀватӀзавай налогри са куьчедиз къир цадай мумкинвал гузвач. Яни гьакьван тӀимил. Им куь суалдиз жаваб, къвезвай суалдиз. Ам муькуь патахъай бес 70 процент налогар гун иман дуьз туш. Гьа хьайи пулни бюджетда авайди я, гьам вири гьа и дерди-балаяр гьялун патал агакьзавайди тир. И кӀвалахдизни фикир гана кӀанда. Бецин пул гана кӀанда кьван, юлдашар. Мусордин пул гана кӀанда кьван. Бес мусор зир-зибил кӀватӀун патал пакамни анал рабочияр ава, кьуьд-гадда лагьана, югъ-йифда лагьана. Инал Кьасумхуьр чи, инал фидайла чаз аквазва майдан шикизва и кесиб дишегьлияр. Бес чна къачурайла, чна михьи тавурла тушни ихьтин чкаяр жезвай. Килиг ман куь Кьасумхуьр авай гьал, Гъетягърин направлениедиз алад, Шагьбагъдин направлениедиз алад. Килиг куь авай сурариз, килиг авай гьал. Ибур залдай ихтилатар туш кьван. Ибур куьне михьна кӀандач, гьа къачурзавайбур мад чи агьалияр туш. ЯтӀани гьа гуьне патан хуьряй къвезвай, хуьрерай къвезвайбур инал атана вегьезва. ЯтӀа районрай къвезвайбур атана инал вегьезва. Ахьтин кӀвалахар ава кьван. Бес куьнени куьмек гана кӀанда, юлдашар. Бес инсанри ам тушни, 15-20 агъзурдал зир-зибил кӀватӀзава. Инсан жагъизвач чаз икьван пул гайила, 20-25 агъзур гайила. Ина кӀвалахдай кас жагъизвач. Бес ада бензин гана кӀанзавайди, муькуь маса кӀвалахар ава. Гьа месэлайризни куьне фикир гурун тӀалабда, юлдашар. Гьелбетда, чна инал, заз чидай гьалда, эцигнавай месэлаяр за геждал амидач, исятда вахтарни, алатнава перерыварни, ихтилатар геждал амидач. За тӀалабда вири инал чи депутатри, хуьруьн агьалийри ганвай наказар, куь вилик эцигнавайбур, гьабур протоколда кьун, Кьасумхуьруьн поселениедин куратор язва Саид Мусинович, амма са вахтунда ам зи гуьзчивиликни квайди поселение. Абур квез къвезвай, куь вилик эцигнавай месэлаяр, абур чна куьмек гузвайди квез, Далгат Самуилович, гьамиша куьмек гузвайди. За тӀалабзава куь авай хуьруьн поселениедин потенциал артухарун, кӀвалахдин ери хъсанарун, къе акунва квевай жезва кьван, къе инал чна правообладателрин месэлайриз фикир гайила, куь виридалайни вилик ква куь поселение. Амай кӀвалахрани гьакӀ жезвайди. Квез ихьтин мумкинвилерни артух я. Куь Кьасумхуьруьн инал ала, вири идараяр куь къвалав ава, вири отделар, управленияр. ЧӀехи поселениедиз куьз вирида куьмекни гузва. Куь мумкинвилерни артух я. Администрация патани квез гьамиша куьмек авай. КӀанзавайди куь вилик квай месэлаяр гьялун, жезвай кӀвалах лугьун, и кӀвалах жеда лагьана. Тежезвай кӀвалахар тайинарна са ихьтин программа авуна развития хуьруьн, гила куь вад сан кӀвалахзава, гьар йисуз халкьдиз чир хьана кӀанда, куьне цӀи вучизватӀа. Чи куьмекдалди, куь куьмекдалди, гьар са куьче, гьар са рехъ, гьинал трансформатор, гьам чирна, ам куьне агакьарна кӀанда халкьдиз. Къведай йисуз лугьудайвал, эхь, за и гаф гайи тир, и кӀвалахар ийида лагьана. И гафар за кьилиз акъудна лугьудайвал. ГьакӀ хьана кӀанда, исятдани геж туш, исятда инсанри чпи эцигнавай дерди-балаяр вири пландик кутуна, куь план развития адан хуьруьн авайди я, комплексный развитиедин хуьруьн, гьада дегишвилер кутуна, гьам куь чкадал, я куь сайтда це, я халкьдал агакьара, инсанриз чир хьурай куьне вучизватӀа цӀи. Къведай йисуз вучизватӀани пландик жедайвал, къведай йисарани. Гьахьтин кӀвалахни я. Санлай къачурла кӀвалахдиз разивилин къимет гуз жеда, алакъа депутатрихъ галаз, общественный тешкилатрихъ галаз, РОВД-дин ва маса, инал къанун-къайда хуьзвай органрихъ галаз пис туш. Реагирование ава, атай арзайриз абуру жавабар гузва, алахънава инсанар, дерди-балаярни тӀимил туш, чарарин кӀвалахар артух хьанва, ибур фад авуна кӀанзавай тир, гьайиф хьи, хьанвач. Исятда куь гъиле ава, йис, къведай йис переломный хьана кӀанда. Авай четин гьаларани са тӀимил кьван кьинятни авуна кӀанда, са тӀимил кьван мадарни авуна кӀанда, авай мумкинвилерикай менфят къачуна, хъсан шейэр, мублагьвилер, кьезилвилер арадал гъана кӀанда. Са куьчедиз гравий гъайитӀани, им чухсагъул кӀанда къимет. Са куьчедиз труба кутуртӀани, са куьчедиз симерни гъайитӀани экверин, трансформатор эцигайтӀани, им квез аферин, баркалла къведай кӀвалах. Ну, чна куьмек гузвайди, гележегдани гуда. Сагърай, чухсагъул. Уважаемый Нариман Шамсудинович, уважаемые участники заседания, мне как депутату сельского поселения, сельсовет Касумкентский, хотелось бы поднять одну проблему, которая касается не только жителей селения Касумкент, но и всех гостей, кто бывает проездом у нас в селении. В селе Касумкент проживает более 14 тысяч человек. Это не только районный центр. Вот, в общем, жители села, вот у нас проблема, как всегда, дороги. Жителям села каждый день нужно ходить на работу, в школу, в детский сад. Дороги и улицы в нынешнем состоянии причиняют большие неудобства всему населению Касумкента. Дождливую погоду дороги превращаются в болото, по которым невозможно ни пройти, ни проехать. А в летнюю пору не знаешь, от пыли куда деться. Проезд по некоторым дорогам, улицам нашего Касумкента стал односторонним и причиняет много неудобств. Также различные службы нашего района, будь там скорая помощь, пожарные службы, тоже у них возникают проблемы с оказанием помощи населению. Они могут доехать до всех точек назначения. Вот, хотелось бы найти выход из этой ситуации, так как было неоднократно обращение письменное к директору Дагсельхозстроя Юсупову Магомеду Майрбековичу. Но они приезжают, обещают оказать содействие, но неэффективно оно. Вот. Помогите, пожалуйста. Дуьз суал я, Назар, жавабни ганва. Мад сеферда, Роберт Лазимович, куьнени хуьруьн поселениедин специалистар галаз гьар са рехъ ам хъувуна, фиксироватьна хьанвай зиян, зарар мад сеферда. Им лап тӀалабда, исятда гьафтеда гьава ихьтин жеда, гьафтедин къене авуна, ахпа квевай, Далгат Сулейманович, гъавурда авай абурал вегьин тийин чна, чавай жезвай кӀвалахни, кьуна са машин, и авай фурар ацӀурун, рекьер авай чка. А муькуь куь кӀвалахар куьне, вири рекьер актировать ая, гьина ихьтин гьал аватӀа. Гьана гьикьван пулунин такьатар герек ятӀани гьисаба, протоколда кутун герек я. Ахпа и гьаваяр тӀимил кьван исятда асфальтный заводар вири агалнавайди я, юлдашар, куьндиз гъавурда кьуна кӀанда. И гьаваяр дегиш хьанмаз, хъуьтуьл хьанмазни чна, за квез лагьайди я, чун рекьер вичин чкадиз хкида лагьана. Амма са вахтунда рикӀел хкваш, юлдашар, икӀ лугьун за, хъуьхъуьнарзавай туш, 10 йисалай вилик Кьасумхуьрел шумуд куьче тир асфальт цанвайбур, къир цанвайбур. Исятда гихьи. 50% куьчеяр, инал Кьасумхуьруькай рахайтӀа, ЦӀийи хуьр, Кьасумхуьр, чӀехи куьчеяр, школайрал физвай, къир цанвай. Гележегдани кӀвалах давамар хъийида гьар йисуз. Аллагьди кӀумуд кас, са вад-ругуд йисан къене и Кьасумхуьрел гьахьтин гьал жедайвал. Ина исятда маса проект авай тир, канализацияр эцигун патал, чагай гьикӀ ийида чизвач, мад рекьер акъажна кӀанзавайди. Куь дуьз гъавурда яхъ, гьелбетда, гьукуматдай кхьена кӀанда. Вири пул санал ахъайна, гьанал канализация, гьанал цин месэлаяр, гьанал рехъ туькӀуьрна икӀ кхьена кӀанда. Амма гьайиф хьи, куь дуьз гъавурда яхъ, гьелбетда, има сад са программа я, рекьерин программа сад. Са чи мумкинвилер. Муькуь чистая вода хьуй, муькуь программа. Ина ихьтин ам авач, са къайдадин гьал авач. Яни залай, чалай аслу кӀвалах туш, юлдашар, куь дуьз гъавурда яхъ. Гьелбетда, им чӀехи гъалатӀ я. Сифте яд гъана кӀанда, канализацияр авун кӀанда, ахпа рекьер авун кӀанда. Ина исятда са бязи хуьрера инсанрин арзаяр авай тир, чаз яд, амма рекьер асфальтировать авуна чна акъвазарна, тайнал яд, цин, цӀарар жедалда. Чак мажбур жез. Гьаниз килигна им чи фикирда ава, за тӀалабда чалай гъил къачун, рекьерин патахъай инсанар лап инжиклу хьанва, жезва. Вилерни арадал атанва са бязи чкайра. Ну, са бязи месэлаяр чагайни гьял жезвай чкадал алай юлдашривай, фена са машиндавай хирхен вегьена, са вуч ятӀани авуна, и кӀвалахар жезвай. Гьаниз килигна, Далгат Сулейманович, инал алай центральный рекьер авай республикадин рехъ я лагьана, муькуьд рехъ я лагьана килигмир, куьне са шумудра авурди, мад хъувун тӀалабда. ДЭП-дин руководителдихъ галазни лацадин шуькур хъувун хъия, вучиз лагьайтӀа ци тухун хъийиз. инал алай тӀуз Алютхуьруьз физвай рехъ, и центральный рекьер машинар гзаф ква. А муькуь рекьер, Роберт Владимирович, тӀалабда за чпихъ галаз, специалистрихъ галаз, депутатрихъ галазни фена, аниз гьикьван герек ятӀа, харжар гьикьван герек ятӀа, абур репетироватьна, гьар са куьче-куьче, чаз чир жедайвал, гьикьван пул герек ятӀа вичин чкадиз хкун патал рекьер. Чухсагъул. Решение оформить, за куь адахъ галаз танишат. Заслушав отчёт главы Касумкентского сельского поселения Бабаева Далгата Султангьамидовича о работе, проделанной в 2021 году, заседание собрания депутатов Касумкентского сельского поселения решило: Первое. Принять к сведению доклад главы Касумкентского сельского поселения о работе, проделанной в 2021 году, согласно предложению. Второе. Главе Касумкентского сельского поселения принять необходимые меры по повышению ответственности органов местного самоуправления, должностных лиц администрации Касумкентского сельского поселения по повышению эффективности их работы. И третье. Контроль над выполнением настоящего решения возлагается на постоянные депутатские комиссии собрания депутатов Касумкентского сельского поселения. На этом закрываем собрание. Спасибо всем участникам заседания собрания депутатов. Нариман Шамсудинович, спасибо вам тоже за участие, за оценку. Всего доброго.